Eso! Mira mi ta wai aki den Jonan Moro bon dia, un felis djamars, bon bini den otro edishon di Moro Bon Dia aki na bo Planta Nashonal Tele Curaçao. Nos ta bibu for di seri Ararat. Felis di por kompañá bo durante di un otro edishon. Ami ta Giovanna da Costa Gomez. Anto riba e djamars aki 24 di mart 2026 nos ta ban pa e ta un dia glorioso manera mi ta bisa semper, ha? Lanta, gloria bo kurpa, biba bo fe. Nos ta ban p'e riba e djamars aki tambe. Ami tin un par di pipiti ora drumí. No pa nada fantástiko, fabuloso. Pasobra mi di, no, mi tin ku a skucha e reunion di parlamento di ayera pa mi por konta bosnan. Anto ora ki mi tin, mi ta lamentá ku mi a entregá basta ora di mi soño pa mi wak. Otro bia mi ta scroll. Pero nos stay, nos stay, nos stay, nos stay felis i kontentu. Manera tur mainta tambe, sea ku nos a drumi hopi, nos a drumi tiki, kon ku para keda, pero nos ta, nos ta wake up, nos ta stand up i nos ta show up. Anto nos ta, ja, nos ta show up, nos ta show up pa bida. Nos ta show up um, pa nos bai pa nos metanan, anto ja, kumpli ku nos debernan. Aunke ta dushi si ora bo tin e dianan ku bo no tin no di show up niun kaminda. Laga mi bisa bo. Un lanta asina aki, anto keda drumi. Keda drumi te siguiente dia. Esei ta dianan, esei tambe ta dia glorioso. Anto bo ta mira importancia di balansa den bida. No ta tur dia mester ta un kore kore. Tin bia nos ta kana, tin bia nos ta gatia, tin bia nos ta sinta, tin bia nos ta drumi. Anto esei ta loke ta hasiel unu bunita tambe. Shonnan riba djamarsi aki nos ban tin mas aki ratu splikashon den un seshon pa loke ta trata entrevista. Nos tin señor Belfort huntu ku nos pa nos ban papia riba e parti di ya prijs. Desaroyo di prijs pero awor aki awe den for di e angulo pa loke ta trata kombustibel. Dus si bo tin pregunta pa señor Belfort hasi esei na nos mas trempan ku ta posibel. Ya ora di ocho ora e tei nos por lag'é klarifiká un ku otro. Mi sa un di e preguntanan ku hopi hende tin i ke komprondé ta dikon awor ki ya kaba nos ta mira un oumento tan supstanshal den preisnan ku nos ta bai tin ku paga entrante promé di aprel. Por ta ainda bosan ta sintié, pero ta aki un par di dia e tarifanan tin kambia, anto ora ya kaba nos ta ban kuminsá lamentá mas tantu preisnan ta ta subi riba dos florin na pòmp. Pero e lo bai yuda duna nos un tiki konteksto riba e totalidat, anto splika nos un ke otro esei di mes den kuadro di e serie di entrevistanan ku nos a bin ta hasi, tambe kobertura riba e desaroyonan, laga nos bisa impakto di desaroyonan geopolitiko riba nos manera di biba akinan. Ok, dus esei pa loke ta trata entrevista. Anto awe awe si, so ayera nos tur a pega den un entrevista un ora i mei. Control ka tur hende lubida ku tin break, ku tin ku para, ku entrevista tin ku kaba, ku nos nos a gewoon keda den e topiko. Pa loke ta trata kalidat di enseñansa, anto eliminashon di efo, un splikashon basta amplio di parti di ekspertonan tambe riba ya e kontenido di e kambio mas tantu, e puntonan ainda ku por ta mester di mehorashon, e vishon su tras, dikon e ta importante pa a yega tòg na e punto awor aki pa eliminá e efo, anto gewoon kana un otro laga nos bisa for di un otro punto di bista di pa wak enseñansa na nos pais. Awe si mi ke mantene un parti di e programa pa nos a habri e liña. Mi ke bosan yama, mi ke bosan app mi, whatever ku bosan tin ku bosan tin gana di ekspresá, mi lo bai kompartí algun kos pa tópikonan pa nos papia riba dje, pero nan ta hopi, nos tin di parti di futbòl te ku desaroyonan na pais. Nos ta ban papia riba dje kiro. Pero bon, bo por yama na 4 6 1 4 bia 8 of 5 6 5 5 8 8 8. Si bo no tin e numbernan di safe ainda, hasi esei. Anto e ora ei despues di nos entrevista ku señor Belfort, mi ke pa boso ta nos invitado di honor, ok? Bueno, laga nos ban pa espacio comercial. Ora nos bek nos noticianan positivo, manera tur mainta pa nos ban charla ku otro riba kosnan ku por yuda inspira. Anto despues nos ta ban recap. Parlamento. Ai, ai, ai. Un beso. Nos ta sigui waya aki den awe shonnan. Bo san pasenshi ku mi bon. E nos wanta e wounan habrí. Moro bon dia. Felis djamars, 24 di mart 2026. Kontento di por kompañá boso. Laga nos ban abri programa mesora ku nos seshon di notisianan positivo, pero obviamente promé ke esei, manera ta kustumber riba djamars nos tin ku para ketu riba nos amigunan di Fusions, pasobra djaluna mi ta kòrda bo riba e Club 25, anto djamars mainta mi ta kòrda bo riba bo evento espesial ku Fusions por yuda hasi un realidat pa bo tambe aki na Kòrsou. Anto di diferente manera. E promé manera ku Fusions por yuda bo i bo sa di dje kaba entretantu bo ta wak mòru bon dia, Bo sa, bo tin un aktividat, algu ku bo ta bai organisá, anto na Kòrsou e promé kos ku bo ta pensa, unda mi ta bai organis'é? Awendia yu no ke organisá nada na nan kas, pa bo shusha bo ku raina tin ku bin limpia, bo tin yen kos ta pasa rònt di bo, bo ke hasi bo evento anto despues bai bo kas den trankilidat tambe a kaba. Anto Fusions ta na bo e oportunidat pa bo por haña un venue ku ta gewoon up and top pa bo por Host bo evento. Tin diferente opshon. Manera bo ta mira bo tin opshon di The Room, ku manera bo ta wak den pantaya, manera bo ta wak aki. Asina e ta. Dus e ta bin ku su setup kaba. Anto e ora esei ta nifiká ku ta un mínimo na esfuerso si bo ke kambia algu, bo ke un detaye di un koló, bo sa something something ku bo ke pone aserka. Anto e ta na bo eri un espasio pa un kantidat di persona ku bo por hasi bo ya bo por hasi lunch, dinner, por ta hasta breakfast depende kiko bo ke hasi nan lo por yuda cater na bo, bo por host bo event ku nan, bo por app nan na sinku seis seis sero shete 41 òf yama 465 8 8 21 pero kòrda ku henter e restaurant ta na bo disposishon. Den dje bo tin un bar grandi, fantástiko, bon di surtí, manera bo ta mira kinan e lo e imágennan ku bo ta wak di evento ta gewoon literal e mesun espasio, hendenan huntu ku lus, ku flor, ku otro tipo di dekòr, nan ta kambi'é hasié henter un otro lugá. Anto bo no tin nodi di hür di mes henter e restaurant, bo por hür sierto parti, bo por reservá sierto parti. Dus loke mi ke bisa ta ku si ku ta ku sinku hende bo ke selebrá, ku sinkuenta hende bo por bo ke selebrá, Tur ta posibel si ta den dia, mainta, anochi, den un weekend, kalke un evento esei por. Anto si bo tin bo mes venue tambe no problem, kòrda ku Fusion sa hasi catering tambe on location, mi sa di diferente hende ki men pa fiesta grandi pero mi sa tambe di catering ku nan yegi hasi, ya ku nos bisa un sena spesial algu di trabou ku hendenan kier hasi un kaminda banda di laman òf ta kiko, anto e Fusion sa cater pa nan. Ke men bo tin diferente opshon ku nan por yuda bo tambe hasi e evento òf e lokual ku bo ke selebrá ei òf para ketu na dje un tiki mas spesial. 465 8 8 21 òf bo ta app na 566 0 7 41 pa asina Fusions por yuda hasi bo kontentu. Banda di kontentu ke ta hasi bo kaba den transkurso di siman ora ku bo kumpra bo kumindinan di mitar di diesdos pa mitar di sinku. Bueno, bisando esei, laga nos ban pasa pa nos noticianan positivo. Awe meinta, uh, primeramente nos ke ban para ketu un ratu na un deporte diferente, for di locual nos a para ketu na dje ayera, nos a para ketu ayera na nos team di tennis di muchanan bou di dieskuater aña ku ta bay representa Kòrsou na San Salvador na e kompetensia pa loke ta trata uh, tennis ku ta bay tuma luga entre diesinku pais en total di Karibe i tambe um, Sentro Amerika. Awe mi ke para ketu riba e deporte di tiru. Tur di un otro tipo di deporte, ha? Na Kòrsou di mi a no sa kere ta beisbòl ku futbòl so tur hende ta hunga. No, bo tin yen deporte pa praktiká, anto e grei ta ku tur nos ta gewoon master den dje komo yu di Kòrsou. Akinan nos ta mira diferente tiradó di diferente di e timnan di pa loke ta trata deporte di tiru. Djadumingu tabatin Como ta bisa un torneo di e Federacion di Deporte di Tiro Olimpico di Corsou riba e baan di 25 meter. Dus e riba haña competencianan di vrouwenpistool, dus hende muhe, pero tambe e center fire pistol pa hende homber. Dus tabata tin diferente laga nos bisa tiradonan pasobra tin diferente ekipo, team na Corsou ku ta practica e deporte aki. Anto laga nos wak, si bo mira ke men kon e ta traha ke men bo ta para anto eri bo ta tira e ke men e prome 30 balanan bo ta tira den seis seri di sinku bam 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 bo ta haña sinku minüt pa kada seri dus eri sinku minüt pa kada seri anto den kada seri bo tin ku lòs sinku bala anto eri e 30 ultimo balanan ta den un. Estilo di duel, kaminda bo tin ku para di un sierto manera, di un sierto posishon, pa tantu sekonde. Ke men e tin e ta e center fire pistolnan e tin manera su formato spesífiko bou di kual nan ta partisipá. Ta hopi interesante si bo mira di e damasnan Ingrid Gonash di Trigger a sali na promé lugá, Michaela Huizer a sali na di dos lugá, anto di tres lugá Olivia Leitu di CPSC, ku ta un otro klup di tiru, a sali di tres lugá. Anto pa hende hòmber nos tin ganadó ku ta Philip Elhage di Trigger, bo tin Sidney Martes di Faram ku a sali di dos lugá, anto bo tin Linroy Petronilia di CPSC ku a sali di tres lugá den e kompetensia aki pa loke ta trata tiru na Kòrsou. Anto yori próksimo siman bo tin atrobe dus yori otro kompetensia ku ta tuma lugá, esaki ta riba e air pistol dies meter kaminda hende muhénan i hende hòmber den nan klasifikashon tambe ta partisipá e ora ei. Dies meter air pistol es un otro tipo di pistol ku di mes un otro tipo di sistema. Air pistol ta sesenta bala bo ta tira bo ta haña un kantidat di minüt. E schijf ta hopi chikitu ta ègt presisi like precision shooting ke men to the max e asuntu di air pistol ei ta. Nos sa ku na Kòrsou nos tin por ehèmpel Philip Elhage ku resientemente òf e último bo por bisa olimpiadanan a bai Ku su presensia representá Kòrsou, e promé añanan el a representá Antia Hulandes, anto aktualmente e ta den e tim olímpiko di Aruba, mirando obviamente ku komo Kòrsou bo no por sali, anto el a skohe entre Aruba òf Hulanda, el a skohe pa representá Aruba, bo sa nos ta un nashon. Bo ta skohe bo isla, bo no ta skohe Hulanda. Den su kaso el a skohe pa Aruba, anto e ora ei karga orguyosamente bandera di Aruba na nòmber di Aruba pero tambe di nos tur na olimpiada ku e deporte di tiro ku ta bin a bin ta desaroyá hopi bon durante último binti añanan sigur na Kòrsou. Tin hopi hende ta praktiká e deporte aki. Mi ta kere tambe ta un deporte ku tin hopi ideanan eróneo rònt di dje. Pasobra ora bo pensa arma mesora bo ta pensa osea kos violento, kos di un manera. Kaminda ègt ta un deporte asina di di mental. Segun mi ta un dje deportenan di mas trankil ku un hende por partisipá. Pasobra ta na un kaminda bo ta para. Ketu hopi minüt, moveshonnan hopi kalkulá di kordinashon di bo mente, bo rosea, bo man, bo bo spiranan tin ku manera drenta den un sinergia ku otro, ku bo wowo, asta e manera kon bo ta kon bo ta kon bo ta squeeze e wowo esei ku bo mira pa bo sa unda bo ta tira. Dus e ta e ta hopi interesante Básicamente loke mi ke bisa ta, tabatin dianan habrí aña pasá ku e organisashon olímpiko ku nan e federashon ku nos ku nan a habri na Kòrsou a organisá. E ta basta, e ta hopi interesante. Tin biaha nan ta bai praktiká sierto deportenan pa nan yega na un kalmu òf pa nan mente yega na nada. Si tin un deporte ku ta hiba bo mente na nada ta e parti di pistol aki pasobra bo tin ku laga e kustumber di bo múskulo, bo kurpa, bo rosea, bo bo zen. Dirigí pa bo por enfoká pasobra ta un schep asina aki bo pará riba nada ku un bala chikitu asina aki nan tin ku midi pa yega nèt den mei mei ta manera bo ta wak tur bia den pelikula na Merka ku nan ta para riba un shooting range tira un arma di kandela tren komo polis e deporte olimpiko ta another ball game dus anyway interesante hopi interesante hopi great di henter e. Laga nos bisa great mira damasnan den nan tambe damanan hoben ku a bin ta praktiká e deporte anto ku nos islanan por sigui desaroyá mas blue wave manera nos ke yam'el den mas deporte na Kòrsou. Manera mi ta bisa semper un ta beisbòl ku futbòl atrobe so tin bo tin tènis bo tin natashon bo tin. Como ta bisa waterballet ey mira aki you name it yu di Kòrsou ta den dje anto excelando dus good to know. Ok continuando ku otro topiko algu esaki ta pa un recordatorio basicamente pa algu positivo ku ta tuma luga tur aña ku ta e laga nos bisa premiashon ku ta duna alumnonan di diferente nivel eskolar pa ku un investigashon ekonómiko ku por keda hasí den kuadro di nan estudio. Semper ami ta pone atenshon na esaki, Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten ta esun ku ta organis'é i tambe ku ta Parti e premio, anto e lokual ku ami ta haña grei di dje, ku ta di seis bia ku ta wòrdu hasí, e Best Economic Research Award, ku e ta un, bo por mira tambe komo un tipo di estímulo pa studiante, pa alumnonan tambe di skolnan avansá ku ta hasi algu, hè, dus den e trant di e e materianan aki ku nan por buska manera pa ekselá den dje. Anto plus tambe ku nan ta wòrdu premiá pa nan esfuersonan bo por bisa un tiki mas den un esfera akadémiko i tambe investigativo ku ta un kos ku mester wòrdu stimulá riba nos pais bou di nos hendenan mes. Dus awor aki pa havo i vwo bo tin e submission deadline esei ta nifiká ku e último fecha pa alumnonan ku ta den grup klas sinku havo òf seis v ku tin ekonomia anto por ehèmpel nan profielwerkstuk ta riba ekonomia. Nan tin te 31 di maart pa nan por submit, dus entrega nan investigacion cientifico. Nan por gana te cu 2500 florin, anto nan school tambe ta gana 5000 florin si esun cu gana. Dus bo tin diferente categoria. Anto ku ora bo tin bachelor students tambe ku ta di ya na universidat. Anto e ora nan tin te sinku di yüni pa entrega nan paper pa por partisipá e aña aki. Pero dus 31 di mart ku ta otro siman ui ta ultimo fecha pa hasi entrega di dje. Anto mi ke ya. Mi ke enkurashá no, si bo si tin un hoben ta mira awor aki òf un mami òf un papi anto e mucha por ta duda, ey nee heb je ja kan je krijgen. Bo por no gana bo por gana bon sa. Entreg'é sinti bo motivá pa hasi esei tambe si, oke. Bueno esei un ratu pa loke ta trata e Best Economic Research of di Banko Sentral. Mi a. Bulé Controle Kamer laga nos ban e Blue Wave Effect, pasobra esaki ta hopi interesante tambe. E siman aki awe ta 24, dus eri mañan 25 di mart ku ta djarason, tin un evento ku ta spesialmente pa entrepreneurs. E ta wòrdu organisá dor di Kamara di Komersio di Kòrsou, e yama The Blue Wave Effect. Anto eri kiko ta pasa? Ta bai tin dos oradó, Baudino de Jong di Profound i tambe di Ofisina di Turismo Christine Campagnard. Anto nan dos ta bai papia riba e tópiko di Blue Wave, ya. Dus e impakto ku e por tin riba hasi negoshi, riba turismo, anto eigentlik riba e global brand ku nos pais ta bai tin. Pasobra di mes e punto di salida ta ku e kualifikashon históriko di mes na mundial ta un momento eigentlik den interes ekonómiko di pais. Dus lokual ku nan ta bai hasi mañan ta eksplorá Kon e oumento den patriotismo ku nos ta sinti, e visibilidat ku nos tin global aktualmente, e atenshon di medionan di komunikashon, kon nos por tradusí esei den oportunidatnan pa e empresario dos ku ta asistí, pa turismo, pa branding, investment, anto tambe hasimentu di negoshi den su totalidat, right? Anto e ora lokual nan ta bai hasi ta, nan ta bai drenta den. Ya, momento y cosnan cu por trigger un ripple effect den industrianan, anto con basicamente bo por, ki bo por siña como empresario, con bo por posiciona bo mes como negoshi, con e sector priva awor aki por cue e momentum cu nos tin como pais, anto crea oportunidadnan economico cu ta keda tambe despues mas tanto posibel of cu ta laga su rastro. Dus e ora ey locual cu met 2026 di kere ainda hopi hende no ta realisa cu nunca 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 nos a yega haña como pais chikito Kòrsou un un exposure atencion riba e nivel cu nos ta ricibi ora cu nos como pais participa na mundial nos tin e suerte bo por bisa kico bo ke pero di e prome competencia cu nos ta bay tin ta contra di Alemania cu ta un pais cu tur hende ke mira e futbol cu nan ta hunga tambe dus Ta hopi atencion nos ta bay haña. Dus ken tur ta e, e laga nos bisa e target group pa locual tin mañan. Si bo no a inscribi ainda, hacié, e ta gratis. Hendenan den turismo y hospitalidad, hendenan den branding, den mercadeo, sector creativo, hendenan den retail y merchandising, lidernan pa loke ta trata inversion y tambe negoshi. Anto ken Laga nos bisa empresarionan ku ta interesá gewoon den e tópiko. E seshonnan lo ta na ingles, pero obviamente nos ta na Kòrsou, enton manera boso sa, obviamente nos ta gusta focus riba ingles pasobra e kos di ki internashonal, pero al final tur hende ta kaba ta papia papiamentu hulandes bruá den otro papialands asina. Dus. Kalke un idioma ku bo ta dominá despues por sigui e nan ta bisa tambe bo por hasi bo pregunta, ekspresá bo mes den dje, dus esei no ta un problema. E ta kuminsá mitar di shete en punto, dus entre seis pa mitar di shete bo mester t'ei na Landhuis Klein Kwartier. Oké, Landhuis Klein Kwartier ta patras di McDonald's Santa Rosa i tras i kome e kaminda nan ta hunga bal i Suvek i tras toch? Si, den e kaya patras di Suvek i kore bai patras bo ta haña Landhuis Groot Klein Kwartier sorry. Ablief? Ah si tin un club di padvinderij banda. Ok, si. Awel den e kaya patras di Suvek bo ta kore bai patras esei aki direkshon di Santa Rosa i tras pa den e kayanan bo ta haña Landhuis Klein Kwartier anto e ora di mañan. Pero bo tin ku komo ta bisa bo tin ku mèldu si. Dus hasi esei via di Kamara di Komersio. Bo por bai riba nan Facebook kiko ta Curaçao Chamber of Commerce anto e ora di registrá den esaki. Bon, mi a tuma mi tempu papia el'e pasobra mi ta haña el'e hopi positivo, ta un oportunidat grandi sigur pa tur den e vèlt. Ok, e ultimo minütnan aki laga mi mustra bo un video ku nos tin di un dòkter ku ta laborando na CMC, e ta no di Kòrsou, e ta hasiendo un parti di su proseso akinan. Anto hopi interesante pasobra nan bo ta mira di mes tin un generashon tiki mas hoben, anto di un manera hopi interesante el a mustra kòrtiku un dia den su bida komo dòkter laborando na CMC aki na Kòrsou. Ma e el e great, anto bo mira e tur e ta tin hopi reakshon, hopi hendenan ku a hasi pues a preguntanan ba bira manera zusternan ku hey nan ta buska tal tipo di hende na Kòrsou. Dus pa bo mira kon indirektamente un kos eigenlijk ku ni sikiera por ta ta sali for di e hospital mes, pero kon e generashonnan mas hoben ta traha no, ora ku un mira otro ta trese e ta eksponé e trabou na un otro públiko, anto ku hende haña interes den Kòrsou, Karibe i tambe nos hospital. Ban skucha, mi ta lag'é drai un ratu pa boso wak e tambe e minütnan aki masha great. Time per patient that I like, but it really helps that I prepare them beforehand. Some days the cardiologist comes with me, other days I see patients first, and then we talk about what I saw. Around 12 is supposed to be lunch, but honestly, there's not always time for that. The nurse called me about a patient who wasn't doing very well, so lunch had to wait. Later, I got called for an echo, and afterwards, I got to practice myself, which was super nice. Then it's more behind the scenes work, so calling families, adjusting medication, and updating plans. And my day usually finishes around 4:30 or 5. There's no official afternoon handover here for cardiology, so when I'm done, I can just go. Today I actually left on time, which doesn't always happen, so I made it to my Pilates class. And afterwards, we ended the day with pizza on the beach. Days can get really busy in the hospital, but honestly, I don't think I'll ever get used to this. Spend the day with me as a doctor in the Caribbean island of Curaçao. I work in cardiology and this is Sa esei ta riba red sosial, el a wòrdu kompartí hopi, el a yega serka mi tambe, kaminda bo ta mira. En todo kaso, un, komo ta bisa? Ya. Reakshon positivo riba e totalidat. Anto Nechi hospital nos tin, ya. Nan ta hasi nan máksimo tambe pa duna nos e mihó kuido ku nos por risibí. Sigur sigur aki djes dos siman mi ta seka nei pa risibí e mihó kuido posibel, bo sa mesa. Ok, bueno shownan, laga mi wak. Bisando esei por último mi ke mustra bosnan un potrat, eigenlijk esaki ta hopi great. E ta un mensahe bunita pa nos. Para ketu i kuida nos biná. Bo a para ketu riba e biná di Kòrsou ku nos tin aki na Kòrsou, na ku ta un di e espesienan mas ikóniko ku nos tin riba nos isla, ku tin bia nos no ta kòrda ku nan t'ei den nos naturalesa segun e área di Bandabou aki na Kòrsou. Anto di Parke Nashonal Kristòfel, Kristòfel National Park, nan a saka un post tambe pa bolbe e parti di konsientisashon ku hey bo ta kòrda ku Christoffel Park ta e kas eigenlijk di e biná ku e rabu stòmpi blanku ei di Kòrsou ku kòrda tur hende kòrda ku nos tin nos biná anto e importante tambe ku nan ta pa nos e ekosistema di e parke anto pa protegé habitatnan manera Christoffel Park pa sòru pa nan tin un kaminda pa nan por biba tambe. Aki nan sa kita un otro imagen di un hende ku a wak riba un otro plataforma ku ora nan ta subiendo Seru di Kristof nan a bin topa unu ta keiru ei. Wak kon cute. Pero ya e binana aki ta biba henter e área di Westpunt no. Dus mene boso sa mi mes ku tin famia na Westpunt. Anto sa ta einan frekuentemente den sierto partinan di sierto mondinan tambe bo tin hopi di nan bibá. Laga nos kuida nan, sòru nan laga nan na pas, disfrutá di nan gewoon e bista di ku nan tei. Anto ta orguyoso tambe di e bestia aki. Bueno, bisando esei ban pa espacio comercial. Ora nos ta bek e kabashé otro bati kimen nos ban drenta noticianan local pa loke ta trata awe meinta djamars 24 di mart. No bay leu. Si tin ku yora ta yora Si tin ku wari mes paso m'a korda bo Si bo ta kere ku esei di kaminda Mi lo pintele pa bo anto infinito I na final di dia mi por bisa M'a perde un bon muhe. Un dia pa otro m'a perde. Hey, danki pa sigui ku nos den Mòru Bon Dia. Un felis mainta pa bo tambe ku ta sigui nos via di tur e diferente plataformanan ku bo por haña nos mira tambe. TCFM 93.3 Cariflex. Bo ta wak nos bek riba YouTube. Mayoria dia nos ta riba Facebook tambe. Ku seshonnan di notisia na Aruba, na Boneiru, Sint Maarten, Saba, Statia, rònt mundu. Happy you're here. Anto obviamente abo ku ta wak nos via di Tele Curaçao gewoon cha chap ku e televishon. Un extra mua saludo ku sunchi pa bo. Spera ku boso tur ta tin un djaluna fantástiko ku kuminsamentu di siman. Anto ku awor aki ya tur kos ta aun mas mihó ke tabata ayera. Right? Bunita deseo ku nos por habri dia kuné. Nos ta den seshon di notisia lokal. Ami ta Jolanda Costa Gomez. Laga nos ban kuminsá. Awe nos ta bai enfoká hopi riba lokual a pasa den Parlamento ayera. Anto tabata un eskoho bastante konsiente di mi pa hasi esei. Ta p'esei bo sa wak mi wowonan de bes en kuando sinti ke esaki. Mi bisa bo kon kansá mi ta. Bo no ta kere. Pasobra mi di no, mi ta bai ègt sinta wak no mi ta bai saka soundbites for di dje mas tantu ku ta posibel. Dikon? Pasobra mi sa e tópiko aki ta keda hopi riba e esensia. So ayera den Parlamento lokual ku a keda tratá ta básikamente e punto riba e rapòrt di Kontrolaria General riba e kuenta anual di di pais Kòrsou pa aña 2023. Anto nos tur sa di e disputa bo por bisa tiki hopi públiko ku a hiba na hopi diskushon ketu bai gobièrnu asta manda un karta bisa Kontrolaria General ku nan tin ku trèk e rapòrt ei in pasobra tin hopi onwaarheden òf en ieder geval en todo kaso kosnan ku no ta kuadra ku realidat ku no a tene kuenta ku nan input den e totalidat ku tin sierto konklushonnan tur ku Kontrolaria General a yega na dje ku no ta kuadra no ta korekto ke men eigenlijk basta profundo anto lo mas e lamentabel tòg pa e tópiko pasa waya bai sin ku nos drenta un tiki den kontenido di kiko e argumentonan di gobièrnu ta tambe. Bo komprendé? Ora ku nos ta papia riba e kosnan aki bo tin diferente ángulo, right? Laga nos kuminsá ku e parti básikamente di e pasobra bo tin un E accountant ku ta traha pa gobièrnu su nòmber ta Yasmin Felicia, anto e den parlamento ayera a papia riba esaki. Anto promé laga nos kuminsá ku e parti, laga nos bisa di e esensia, promé ku nos bai na algun di e kontenidonan ku nan a trese dilanti, bear with me, mi sa ku bo ta bisa ai Jos ach ta laf, no e tópiko no ta laf, e ta hopi interesante ora ku bo ègt skucha ke esensia di kon. Pará dilanti otronan ta riba interpretashon di un par di kos bo ta bisa, hmm, ok. Dus, wanta un ratu, keda ku mi. Ok. Primeramente, un kos ku el a trese dilanti ta, kon ta posibel ku bo tin un diferensha di, laga nos bisa, interpretashon eigenlijk hurídiko i tambe gewoon di e trabou komo accountant riba un totalidat asina diferente entre, den e kaso aki, Kontrolaria General i SOAB. Laga mi laga bo skucha un pida di lokual a bisa pa loke ta trata esaki. I no tin sound. Dos instituto kaminda accountantnan profeshonal ta traha. Bo tin e accountant interno kual ta SWB, bo tin Algemene Rekenkamer, nan tur ta bai kontrolá e mesun opheto ku ta e jaarrekening di pais. Anto bo ta haña e ora ei un diskrepansha asina grandi en dus tussen di e accountant interno i Algemene Rekenkamer. Anto dikon mi ta bisa esaki awe mi hinta? Pasobra ora nos wak na e rapòrt di Algemene Rekenkamer e ta duna 13 punto signifikativo di erornan den legalidat i dudanan. Anto di e 13 puntonan aki 11 punto ta puntonan kompletamente nobo ku SWB no a konstatá den su onderzoek, den su kòntròle. Anto bo ta bisa e ora ei ta asina malu e accountant interno a hasi su trabou ku e 11 puntonan aki no a bin den nan rapòrt, anto den esun di Algemene Rekenkamer gobièrnu e ora ei awe mi hinta no ta pidi un evaluashon mas suave dor di Kontraloria, sino un evaluashon korekto ku ta kuadra ku e dokumentashonnan verídiko entregá dor di nos i e leinan di Landsverordening Comptabiliteit 2010 i Landsverordening Financieel Beheer. Kon por ta posibel? Dus, atrobe, lokual ku señora Felicia a sali bisa ta, bo tin un accountant interno ku ta hasi e trabou. Kon ta posibel ku bo tin bo tin accountant interno, bo tin e kòntròl eksterno, right, Kontrolaria General. Kon ta posibel ku Kontraloria General ta yega na bo por bisa 11 findings nobo ku SOAB no tin nada riba dje den nan manera eigenlijk di a kontrolá e kuenta anual di pais Kòrsou? Dus ta asina malu SOAB ta hasi su trabou òf kiko ta eigenlijk kon por ta? Anto eri eigenlijk nan punto di salida ta no kontrolá nos ménos pero kontrolá nos fair. Anto bo ta bai mir'el den sierto argumento atrobe ami ta bisa ku e argumentonan ta kuadra òf no kuadra pero mi ke presentá nan na bo si pa duna e e diskushon tiki mas kontenido algun di nan en todo kaso ku ta e punto di salida van hey Tene kuenta ku dokumentashon verídiko ku nos ta onderbouw het een en ander. Si bo ta kuestioná algu anto tin e dokumentashon òf e e onderbouwing, ha, ta supstansi'é verídikamente ku dokumentashon. Anto tin sierto ordenansanan ku tin ku rigi e manera kon tin ku atendé ku e maneho finansiero. Anto e di tene kuenta ku nan debidamente. Pasobra aparentemente tin un diferensha den manera di wak esaki enorme entre Controlaria General y den e caso aki bo por bisa den e caso aki di gobierno. Awor, den e discusion a cue un rumbo un tiki farfelu e simannan, lunanan tras di lomba, pasobra el a bay mas den e direccion cu na un cierto momento gobierno, Minister Cooper, pero eigenlijk bo bisa Minister Cooper pasobra el a sake ya, e gobierno eigenlijk, na nomber di gobierno, a bisa Contraloria General van hey, bo tin ku trek terug e raport ku bo a saka aki pasobra tin muchu kos, nos a na bo feedback riba dje, bo no a tene kuenta ku nos feedback, nos a hasi sierto pregunta den kuadro di transparensia, bo no a duna transparensia riba un ke otro, mester trek e terug. Anto e diskushon a bay sentra, lógiko tambe, riba e relashon entre un gobièrnu ku un Kontrolaria General. Anto p'esei mi a saka e siguiente soundbite, pasobra bo tin ku pensa, bo tin ku kòrda. Kontrolaria General, ora bo bay skucha lokual ku ta bay bisa kinan. Kontrolaria General ta un hoog college van staat. E ta hankrá den bo un di bo leinan máksimo komo un. Na mi usa e palabra entidad, pero ta pa bosan comprende fácil un rato loke mi ke men, un órgano, te palabra, independientemente, los for di gobierno, no ta den un hierarchische verhouding, tin ku kontrolá, den e kaso aki, gobierno, right? Ke men e no ta su kliente, e no ta su pareu, e no ta su ruman, e no ta den su departamento, e no ta su ondergeschikte, e no ta riba dje, e tin ku kontrol'é. Anto e koi ta hankra den bo lei, ok? Laga nos ban skucha kiko ta bisa akinan di dikon nan ta bisa gobièrnu ta preokupá entre otro ku e manera di e proseso kon kos a bai ku Kontrolaria General. Ban skucha. No a wòrdu honrá. Kontraloria a disidí di pone e partinan di e reakshon di gobièrnu ku e tabata ke. Anto por último a pidi Kontraloria ku gobièrnu kier mira por ehèmpel. E berekening dor di Kontraloria hasi, kon nan a yega na e suma di budgetoverschrijding i onderschrijding kual te awe nos no a risibí. Voor de onderbouwing van de budgetoverschrijdingen verwijzen wij naar de bijlage in het rapport. Anto kaminda nan sa ku den e bijlage den e rapport kiko bo ta mira? Bo ta mira simplemente sifras, pero bo no ta mira kon a yega na e sifra. I nan sa esei. Enton esaki ta kompletamente inkorekto pasobra komo un accountant ku nos ta para pa profeshonalismo, obhetividat, transparensia, si bo kliente ta puntra bo mi ke mira e berekening den tur transparensia, bo tin ku mustr'el e awe men hinta. Anto kual no a sosodé i nos ta nos ta haña hopi lamentabel pa esaki. Nan e ta bisa, señora Felicia ta bisa, e ta un pida soundbite mi ta pasa pa mi por konta boso un samenhangend verhaal pa hasié un tiki mas ya digestible e lokual ta tin den parlamento ayera. Pasobra mi por imaginá mi wende gewoon bes sinta wou ay ki kos aki ta. Dus mi ta purba hasié un tiki mas leukjes pa nos por sigui kiko ta lokual nan ta bisa. Dus akinan el a elaborá hopi riba eigenlijk dikon manera mi a bisa gobièrnu ta preokupá ku e parti di hoor en wederhoor. Pero un kaminda ku anto mi ta bisa serka esaki ta un anotashon aserka ku mi ta haña lamentabel ku na e momento ku parlamentarionan a bini na palabra no a Hasi su no a ta tin preguntanan laga nos bisa pa klarifiká sierto kosnan ku a wòrdu bisá. Manera por ehèmpel e parti di transparensia ku obvio ta zona lógiko tambe, pero ora ku kompar'é ku ora ku un kliente pidi su accountant, pero Kontrolaria General, gobièrnu no ta kliente di Kontrolaria General. Kontrolaria General t'ei pa kontrolá komo un hoog college van staat. Dus het, dan zeg je, oké, bon, e prinsipio ta keda konta, anto e ehèmpel tabata un tiki ongelukkig òf e ta bai pa gewoon e konsepto ku lokual señora Felicia ke splika ku ora ku un un hè ku bo ta bezig ku un onderzoek, bo ta bezig ta hasi un rapòrt, bo a saka e promé findingsnan, anto ku gobièrnu ta bini den e kaso aki eur di bisa pero tende tal i tal i tal kos, aki ta falta tal dokumentashon òf aki tal kos manera ku bo ta interpretá e lei no ta di tal manera. Te na ki punto, anto ta un oprechte vraag, te na ki punto Kontrolaria General tin e deber di neem op tur loke gobièrnu bisa den su rapòrt final òf te na ki punto Kontrolaria General mester pasobra bo ta di un otro opinion di interpretashon di lei bai di akuerdo ku bo interpretashon di lei òf te na ki punto e mester por responsabilisá na bo dikon e no ta di akuerdo ku bo feedback. Bo komprendé? Dus e ta un pregunta volg mi un ratu hopi esensial pasobra gobièrnu su standpunt ta ku Kontroleria no a kumpli laga nos bisa ku e e handelen korektamente den e proseso aki di duna oido na e feedback di gobièrnu, na hink'el aden den ta transparente den e manera por ehèmpel di kon abo kon bai yega na sierto kalkulashon ku bo ta bisa ku a desviá fi presupuesto komo tal, kon bai yega na e kalkulashon ku bo ta bisa ku a usa tal montantenan di sèn di un manera no konforme lei. Kon? Kon? Dus, dus mustra mi bèk tambe den e laga nos bisa e prosedura di hoor en wederhoor ku ta parti di di mes un proseso asina transparente. Anto e gobièrnu su standpunt ta ku eseinan tur Kontroloria General no a duna bèk, nan no a splika, nan no a drenta den e detaye, nan no a Bo por bisa hustifiká nan konklushon final komo tal i a tene muchu tiki kuenta òf al final no a tene kuenta básikamente kasi mes ku tur e feedback ku gobièrnu duna den nan prosedura. Neem het op den bo rapòrt pa duna un e lezer un tiki konteksto. Maar e pregunta ta, moet dat? Mi no sa, pero ta gewoon pa bo pa pa dor ku kòrda durante di e reunion ayera no ta tin ARC, dus Kontroloria General mes no tabat'ei. Dus loke bo a haña ta di mes e otro banda di medaya ku ta e banda di medaya di gobièrnu ku su akountnan, SOB tambe a duna su presentashon ku nan a splika kiko ta nan issue ku nan ta bisa e rapòrt i ta eigenlijk, esaki ta mi palabra, onverantwoord. Pero esei ta lokual ke ta redundá na dje, anto ta p'esei a pidi trek e in, anto drech'é nan punto. Pero nos no a tende e otro banda di medaya su tras ku bo tin eri komo un hende djafó, bo ta bisa, ah, oké, boso ta haña ku nan no a volge, pero nan tin un otro vershon di historia ku bo ta pone mesora banda di otro. Bo a komprende? Dus p'esei djis pa analisá eri un ratu huntu, lokual ku a bin dilanti ku ta hopi interesante ku Ya, sinceramente mi a sinti ki falta di e aspectonan ey despues den e parti di e tanda caminda parlamentarionan mester papia. Ma goed, esaki ta ori un rato e parti di e esencia. Atrobe mi ta bisa bo ki ta corecto ki ta incorecto. E presentacion a bay hopi den detaye, anto e tabata hopi dirigi riba splica den contenido dicon gobierno Tin asina un problema ku e rapòrt. No basá riba nos interpretashon di dikon gobièrnu lo tin un problema kuné, pero den detaye señora Felicia a ègt duna ehèmpelnan hopi konkreto. Mi ta bai kompartí algun di nan ku bo. Anto e motibu pakiko mi ta siele atrobe ta pasobra mi sa ku ora ku probablemente por ta bo habri korant òf bo wak otro notisianan, e notisia mas laga nos bisa ku ta bula ta e konflikto ku bo tin entre di e órgano ku gobièrnu etsetera etsetera. Anto e kontenido di e diskushon ta bai pèrdí si bo no a wak e reunion. Dus p'esei mi ke ta den morgen un dia nos tin espasio pa hasi tipo di kosnan aki, mi ke habri e porta ei un tiki pa bo skucha un tiki di kiko e banda ta di loke nan ta bisa, anto mi ta spera ku nos por haña e otro banda di Kontrolaria General tambe riba tur e puntonan aki. Nuebe punto en total. Shete el a pasa riba den su presentashon di parlamento, mi ta bai kompartí un par ku bo pa bo por skucha. Un di nan el a para ketu por ehèmpel riba e echo ku ta bisa ku gobièrnu a eksedé e presupuesto ku un suma total di un punto dus 1226 mion florin. Anto e ora ei atrobe ku nan ta bisa no, pero gobièrnu ta bisa ku eigenlijk ta papia di un un budgetoverschrijding di nuebe shen diesun mion florin ku eigenlijk no ta kuadra, ke no por ta un budgetoverschrijding. Laga mi laga bo skucha djis un pida di lokual señora Felicia ta splika. Dikon Algemeen Rekenkamer e ora ei ta laga den su rapòrt ku tin un ekseso e ora ei, dus ku tin un onderschrijding di nuebe shen diesun miyon, dus mi ta mantené akinan den di e nuebe shen diesun miyon, kaminda bo sa ku ta akuerdonan tantu dor di Kòrsou i Hulanda a bisa ku dor di e problematika di Enia e refinansiamentu ei no ta bini mas. Anto e no a sali tampoko. Dus e ta nul. Anto p'esei nos ta kontra di esaki awe mainta pasobra bo ta duna komunidat e ora ei un mal impreshon ku gobièrnu no a haña e entrada, dus e ora ku tin un onderschrijding, kaminda e no ta un onderschrijding pasobra e no a drenta, e no a sali tampoko. Esei ta trata un parti di debe ku Kòrsou lo ta tin, anto e ta bisa ku e manera di di interpretá di Kontroloria e e totalidat di ora ku laga nos bisa ainda Kòrsou di mes no a risibí e sèn, pasobra boso ta kòrda ku gobièrnu Hulanda a pone e, mi a mi kuchú, boso ta kòrda e kuchú na garganta ya. Bin ku solushon di Enia, si no mi no ta refinansiá bo debe. Òf te ora bo bin ku solushon di Enia mi ta refinansiá bo debe, anto riba dje bo tarda tantu, bo e ta bira tantu porsentahe, bo ta kòrda? Oké. Dus un tiki den e liña ei nan ta bisa, bo por hasi manera aki nos no a haña e sèn, òf hè ku tin un onderschrijding pasobra nos no a haña e sèn pero nos no sa ke tampoko, anto tin di aber ku tal i tal kos. Dus e parti motivashon. Ok, esei un ratu heel algemeen, pero nan e mustra bo punto dos ku ta hopi interesante. Un di e kosnan ku nan ta splika ta e topiko riba, por ehèmpel, sierto destaho públiko. Anto bo ta bai skucha señora Felicia ta ta splika den kòrtiku ku e ta bisa wak, pa lei un minister por desviá for di e prosedura di destaho públiko mits e hasié den un sierto formato den kuadro di lei i motivá esaki. Anto e ta argumentá, pero esei a pasa. Anto bo ta bai skuch'el e bisa ken Kontrolaria General ta pa pa e bai evaluá kiko ta landsbelang sufisiente pa un minister a motivá ku e tin ku bai kontra di e prosedura di destaho públiko. Ban skucha. Pero ora ku minister di Finansa a wijk af for di aanbesteding el a hasi esaki netjes, konforme artíkulo 10 di Landsverordening Financieel Beheer, kaminda ta bisa ku si bo wijk af bo mester bini ku un motivering toegelicht kaminda bo ta splika dikon bo a wijk af. Anto den tur e kasonan aki, tantu di SBAB, di SOB i tambe di GMN, Tin ministeriële beschikkingan firmá dor di minister netjes toegelicht dikon a wijk af. Anto mi ke mustra un ehèmpel awe mi hinta. Si, si nos bai, no, bai mas abou. Ok, kaminda nos ta mira e marká geel akinan, ya mi por bai lesa tur kos, pero kaminda ta mustra kon minister, den e kaso aki, ta minister Javier òf toenmalige minister Javier Silvana a firma E ministeriële beschikking aki ku e toelichting dikon mester wijken af for di e destaho públiko. Awor, kon Algemene Rekenkamer por definí pa gobièrnu kiko ta landsbelang? Ke mayoria nan ta disidí, ah no, den e dos kasonan aki ku a wijk af pasobra ministernan tabata tini nan nan uitleg dikon mester a wijk af tantu den e kaso di SBAP pasobra hendenan tabata bira malu etcetera mester tabata tin e gebou na tempu ku tur eseinan. Ken Algemene Rekenkamer ta e yora ei pa definí ku esei no ta un landsbelang? Kaminda no tin un definishon Kiko ta landsbelang den artikel dies? Kimen el a keda habrí. Ta p'esei kosnan asina ei ta hopi difísil pa bo bisa ku e ta un ilegalidat ku a wijken af anto ku esei no ta landsbelang. Dus atrobe, simplifikando, henter e disputa entre Controlaria General den e kaso aki òf di gobièrnu ku ta bisa ku nan tin ku trèk bèk e rapòrt, ta pasobra nan ta bisa tin hopi punto ku den kontenido no e interpretashon di lei òf ku no a hasi uso di dokumentonan verídikonan ta bisa manera por ehèmpel akinan bo ta mira ha ka pasa tambe di gobièrnu ku ta supstansiá un ke otro. Pasobra por ehèmpel atrobe e punto ku e ta splikando akinan ta di 26.7 mion ku nos a tende Masha den notisia riba ku a usa ku no a kumpli konsientemente ku lei i regulashonnan ku tin ku rigi, por ehèmpel destaho públiko, entre otro, ora ku a duna tantu SOB komo SBAB enkargonan ku no ta den e den e totalidat ku e Landsverordening Financieel Beheer. Right? E ta zona mondvol, pero mi ke hiba bo bek den e ultimo lunanan di diskushon ku kada be ku item nan di politikonan ku ta sali aki sali aya, kiko ku ta wòrdu bisa, diskushonnan ku bo ta haña, esakinan ta konteksto tras di notisia. Ku bo ta tende ku si gobièrnu a pone un sèn akinan ku eigentlik e no a hasiel konforme di prosedura. Anto eri lokual ku e accountant di gobièrnu aki ta splika ta, pero kon kon por bisa esei si pa lei bo por desviá for di e proseso? Den un sierto formato e ta mustra e dokumentashon den kual gobièrnu ku su argumentashon a desviá for di e proseso kual e ta argumentá ku segun lei por. Anto riba dje ku komo ta bisa despues e ora ei ku Kontrolaria General ta bisa ta bisa e ta kimen ta bisa tambe no ta na Algemene Rekenkamer pa definí kiko ta landsbelang, anto e ora ei por ende ku gobièrnu lo por desviá basá riba landsbelang. Bo komprendé? Dus esei ta un punto, un di dos punto tambe den kontenido atrobe dikon mi ta tresiendo nan, pasobra mi ke duna konteksto na hopi kos ku tabata notisia último tempu, anto mi ta haña Lo mi haña laf, lamentabel, pa henter e reunion aki tuma luga, henter e tópiko aki a wòrdu diskutí, anto nos ta keda riba oppervlakkig, no oppervlakkigheden, pero riba un ángulo di e diskushon so, ku ta eigentlik ku gobièrnu no lo tin nada di bisa un Hoog College van Staat, kual ta un argumento hopi sólido riba su mes, pero sin para ketu riba eigentlik kiko e kontenido di e kosnan ta. Oké. Un otro ehèmpel ta CMC, un gastu di transishon. Anto bo loke bo ta bai skucha e splika akinan ta ku tabatin un sierto dado momento un veredikto di korte ku gobièrnu lo mester a pone un montante di dieskuater mion pa e parti di transishon di hospital. Anto e ora lokual Kontrolaria General, dus un di e parti di e montantenan ora bo a tene gobièrnu su su maneho finansiero, e manera ku ta pone e sifranan no ta kuadra etsetera, ta ku eigenlik pa bo a pasa e dieskuater mion aki ku nan lo mester tabata tin un un desishon ministerial ke men pa a aloká e fondo bo mester tin un ministeriële beschikking pa a aloká e dieskuater mion. Anto señora Felicia ta splika pero shonnan bo tin un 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 vonnis di hues ku ta bisa ku mi tin ku kumpli komo gobièrnu i pone e sèn ei pa transishon di hospital. Anto e ora ei nan a hink'é den buki komo un voorschot. No ku komo un un lag'é lag'é splik'é akinan anto despues e ora mi ta elaborá un tiki pero pa bo komprondé ku nan ta e ta bai splika bo. Dikon? Un parti di e sèn atrobe ku ta bisa ku no a wòrdu, laga nos bisa, di boek korektamente dor di gobièrnu, e ponensia no ta kuadra. Ban skucha. Awor dikon gobièrnu no ta di akuerdo ku e punto aki tambe? Pasobra konforme e sentensia di Hof, ke mi no ta kal kon sentensia, konforme e sentensia di Hof na 2023, e gastunan di transishon mester wòrdu pagá na CMC. Imaginá bo awe mi hinta Hof ta bisa bo bo tin ku paga, anto abo komo gobièrnu ta disidí, ah no, e ministerio bo esaki no ta kla ainda, nos no ta paga. Anto, basá riba e sentensia aki di Hof ta forma e base hurídiko pa e obligashon i gastu. Anto pa un pago e yora ei, kiko gobièrnu a hasi? Bèrdat, e Ministerio di Beschikking no a bini kla tijdig, pero bo tin un sentensia akinan di Hof ku ta bisa bo tin ku paga CMC. Ora ku CMC a manda su fakturanan ku esaki i ora e ta e bedrag di 14 mion ki gobièrnu a hasi pasobra gobièrnu tin ku paga, gobièrnu e ora ei a paga pa medio di un voorschot. Ke mende gobièrnu no a bai verantwoorde komo un gastu pasobra e ministerio lo beskik e bèrdat no t'ei, pero di otro banda nos tin buska un solushon pasobra CMC no por wòrdu perhudiká pasobra un MB no a keda kla Tijdig. Dus yori a pag'el e yori via di un voorschot, anto e yori a procesa esaki tambe como un voorschot. Awor, dos cos akinan. Algemene Rekenkamer ta bisa cu e MB ta ontbreekt, ke manera akinan nos nos ta mira cu nan mes ta contradeci nan mes den cierto resultado y opinion. Pasobra bo ta bisa, ok, e MB ta ontbreekt, Dikon e ora ei nan tin un rechtmatigheidsfout si bo mes ta bisa ku e MB no t'ei? Komo accountant ora bo ta falta informashon, e informashon no t'ei pa bo duna bo opinion, nos ta papia e ora ei di un inseguridat, un onzekerheid, un duda. Ke bo no por bisa hamas e ora ei ku ta un fout, un eror. Des e ora ei nan ta bisa ku ta un rechtmatigheidsfout no ta kuadra na promé instante pasobra bo tin un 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 uitspraak di hof ku ta bisa ku tin ku paga i na di dos lugá bo mes ta konta di si bo me bisa ku e MB no t'ei en het is een rechtmatigheidsfout. Ke men di dos fout den otro. Anto e p'esei awe mi hinta pa e di tres punto aki tambe, Gobièrnu ta pidi pa trèk in e rapòrt di Algemene Rekenkamer i adaptá e montante aki di 14 mion, pasobra esaki no ta un fout di ilegalidat basá riba e uitspraak di Hof i basá tambe ku nos a paga konforme di un voorschot i pa un voorschot bo no mester di niun ministeriële beschikking pa paga basá riba un voorschot. Awor dikon. Ya, dus atrobe esei ta e punto, e ta bisa tin 14 mion ku ta bisa ta onrechtmatig ku di e parti di gasto di transishon pa CMC, anto e ta splika hoe dan ku si ku tin un veredikto di korte, basá riba esei bèrdat no ta tin un ministeriële beschikking pa a buke komo tal, dus e ora ei a pag'é komo voorschot, anto un voorschot bo no tin mester un MBP, dus e ora ei kon e ora ei eigenlijk nan ta bisando ARC bo ta fout, bo interpretashon ta fout, e manera ku bo ta husga nos ta fout, trek in e rapòrt i kambi'el. Atrobe, gobièrnu tin outoridat di bisa ARC pa trek in niu rapòrt, anto te na ki punto ARC den un prosedura asina di hoor en wederhoor tin e mester di bai bèk den detaye Anto bisa, ah no, bo a bisa tal y tal cos, pero tal y tal, ke men drenta den un laga nos, bo eigenlijk bo por yama kisas hasta un discusion cu otro, mi no sa. P'esei e ta jammer cu ayera mes bo no a haña Controlaria General, manera mi a comprende ainda no tin un fecha pa nan bini den Parlamento, cu lo ta hopi interesante pa scucha den e totalidad. Por ultimo mi ke na bo un ultimo contexto di como a kies diferente, pasobra bo mira cu ta diferente punto di critica eigenlijk den contenido tin riba e totalidad. Anto esaki tin di haber cu Girobank. Pasobra nan ta bisa cu tin un montante ainda di 291 miyon. Den e rapport Controlaria General ta bisa cu tin un saldo habri na langlopende schulden entre pais y Banco Central di Corsou pa Giro Settlement Holding na e balor ei. Pasobra kico nan ta bisa ta eigenlijk basicamente e minister di Finansa di aquel entonces nunca a ricibi autorisacion pasobra via un decreto nacional pa e firma e acuerdo di fiansa. Anto eri cu e suma cu a fia aki of cu tin einan como habri ta algo ilicito pasobra tin un fiansa pero bo no a firma bo no bo no ta tin e laga nos bisa autorisacion. ku lo mester bai via di un dekreto nashonal pa a firma e akuerdo. Dus bo a sera un akuerdo di fiansa pa e plaka, pero bo no ta tin outorisashon pa bo firm'é. Ta manera ama bai banko, anto mi a firma un ko, un fiansa di mi mama, pero mi ta tin outorisashon pa mi firm'é. Un hopi simpel bisa. Anto e ora lokual ku nan ta splika kinan di gobièrnu ta, dat klopt niet, pasobra, anto laga mi laga bo skucha lokual ku Felicia ta splika. Bisa bo ku ora ku bo tin un lening kaba opgenomen den e landsverordening ku ta van un hogere orde, bo no tin mester mas di un machtiging dor di minister. Anto dikon? Ora nos wak artikel 33 di Staatsregeling ta bisa bo ku un minister tin ku wòrdu gemachtigd middels di un landsbesluit pa gaat aan un lening. Bèrdat. Pero esei ta otro leningnan ku no ta leningnan por ehèmpel ku ta bini den bo landsverordening ku ta e leningnan por ehèmpel na pa medio di Centrale Bank etcetera. E leningnan ei bo no mester di dun un machtiging èkstra ku un minister ta wòrdu gemachtig pa hasi esaki. Anto unda e ta pone? Ora nos wak artíkulo 87 van de Staatsregeling van Curaçao e ta bisa bepaald dat het aangaan of garanderen van een geldlening ten name of ten laste van het land niet geschiedt dan bij of krachtens landsverordening tot vaststelling of wijziging van de begroting. Wanneer de begroting al toestaat dat Curaçao een lening aangaat, Via landsverordening is er een wettelijke basis voor de lening. Dus bo tin un wettelijke basis kaba pa e lening. Kimen di minister di Finansa wòrdu gemachtigd kaba pa gaat aan e lening. Pakiko e ora ei bo mester tin un otro machtiging? E no ta klòp tòg? E no ta kuadra tòg? Anto de p'esei e ora ei gobièrnu ta bisa e onrechtmatigheid di 291 miyon ku Algemene Rekenkamer ta pone akinan ta onterecht, pasobra no tin mester di niun machtiging mas pa e minister di Finansa wòrdu gemachtigd, pasobra den artíkulo 44 e tin su machtiging. Dus si bo a pèrdè den artíkulo kiko ku tal tipo di lei etcetera etcetera, hopi simpel bisa. Básicamente, diferencia hopi fundamental di interpreta cu si cu e minister tabatin e autorisacion si of no caba pa a firma e acuerdo di fiansa, anto por ende e ora cu e placa, e placa di e fiansa ey ta ilicito of no. Anto e locual, esaki ta e ultimo ehempel cu mi ta duna bosnan, pasobra di mes mente trempa sin mi ka sabi cu e ehempel cu por tanto tur hende su mente ta bay sigui awor mi hinta aki. Pero locual cu mi ke televidente pa bo comprende ta cu e discusion aki ta un cos hopi mas, e ta e tin e tin diferente layer di profundidad, anto eigenlijk di cos cu echt mester papia riba dje. Dicon? Pasobra of papia riba dje cu nos tin cu comprende cu un ta simplemente no simplemente e verhouding, berdad, manera mi ta bolbe ripiti, so aki e pregunta ta, gobierno ta den un posicion pa exigi e konan cu e ke exigi di e houding, e proceshouding di Controlaria General ta unu, pero ora cu bo bay den contenido di e diferencia den interpretacion di un ke otro, bo ta bisa, hmm, hoe, hoe kon? Bo ta bo ta keda gewoon komo un leek, bo ta keda turdí ku bo por tin diferensha asina grandi di kon ta interpretá un ke otro ku ta hiba asta na un diskushon asina. Anto señor Sheldry Sepa di e parlamentarionan a saka un pida di lokual ku el a papia ta toka riba e puntonan aki. Dus laga mi kompartí ku bo un ratu, nos tin e soundbite controle kamer, laga nos ban na dje mesora. Di señor Osepa durante di su parti. Dus no e comunicado, pero e soundbite di Sheldry Osepa mes. Ban scuch'el un rato. Nan ta bisa minister de commentaren die niet met verifieerbare bewijsstukken zijn onderbouwd, kema e kosnan ku bo manda bisa mi ku no tabata tin prueba ku mi por verifiká, Mi no a usa nan den mi opinion. E koki ta un kos tòg serio, pasobra nos ta tende minister bisa òf hendenan ku minister bin kuné ta bisa yen punto, pero Algemene Rekenkamer a bisa aki den e puntonan ku bo a trese dilanti ku mi no por verifiká, ta p'esei mi no a us'é, pasobra mi no por a verifik'é. Òf minister kere ku ta mala fe nan tin. Pasobra ami ke sa gewoon kiko ta bèrdat. Ami tin, mi ta mi parti minister sigur, komo oposishon sigur no, i mi tin nada ke ber ku Algemene Rekenkamer. Kende mi ke sa gewoon kiko ta bèrdat, kiko ta bèrdat. Nan ta bisa nan no a bai den dje pasobra nan no por a verifiká, nan no por a kontrolá ku ta pará minister ta tira. Esei nan ta bisando. Mas leu. Nan ta sigui bisa, De totstandkoming van het rapport, na rapport, heeft plaatsgevonden conform het bestendig en zorgvuldige hoor en wederhoorproces. Nan ta bisa ku shonnan nos a skucha kuidadosamente tur dos banda. Minister ta ku nan no skucha nan, minister ta ku nan skucha nan, pero nan ta bisa nos a skucha nan. Awor nos aki komo pueblo ta para mi, boso benta nos kon para mi mei. Esun di mas skucha bo, esun di mi skucha bo, ami ta te. Ke awor nos ta para mi mei. Bisa shonnan, ora nos manda un conceptrapport, laga nos interkambiá ku otro promé, promé ku bin un un kontesta formal di kon minister no a hasi uso dje kosnan ku ta wòrdu bisá aki den. Mi ta puntra mi mes, Nan tin mag di disidí komo Algemene Rekenkamer segun minister kua elemento ta importante pa nan rapòrt òf ta minister tin ku disidí ta kua elemento ta importante pa nan rapòrt? Aangezien alle relevante opmerkingen en reacties van de Rekenkamer daarop reeds waren verwerkt, nan ta bisa ku nan a verwerkt tur e opinionnan den hoofdstuk 6, werd integrale opname van de reactie als bijlage niet noodzakelijk geacht. Nan ta obliga, mi tin gewoon gana di sa, nan ta obliga pa pone e integrale reactie of manera nan haci den hoofdstuk 6 e e reactie ey tabata suficiente. Awor tin un cos cu Rekenkamer ta bisa aki den, den e contexto di e minister cu mi ta masha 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 importante mes. Kico nan ta bisa? Om de samenwerking in de toekomstige jaarrekening onderzoek onderzoeken te optimaliseren ke men pa nos drecha e forma di traha ku otro, nodigt de Rekenkamer u als minister van Financiën en het ministerie uit voor een gesprek. Minister a bai e gesprek kaba. Ke men ora minister ta riba e tur di guera ku nan, nan ta bisando pa dre nos tur tin un tarea importante den e pais, Bini pa nos papia. Ya. Dus dikon a skohe parti di señor Sheldry Osepa for di tur e otro parlamentarionan? Pasobra den lokual ku el a papia akinan un ratu, ta djis pa bo haña un tiki un prufia di ku, hey, Kontroloria General tambe tin su banda di medaya den e totalidat, anto el a vosiferá na un manera ku, hey, awor ata nos awor, oké, Ta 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 kiko awor ta bon? Esun ta bisa tal, esun ta bisa tal. Anto lokual ku bo tin ku komprondé televidente pa por ta atrobe mi ta usa e palabra laf numa, pa laf ke topiko, ke reunion, ke kos aki por ta parse bo, bo mester por komprondé si no. Un hòmber si ki ta lanta kuater di mardugá, bo kuantu ora bo a lanta awe? Bo a lanta pa gloria bo kurpa, kore riba yu skol, bo tin ku bai traha, bo ta kansá, bo tin ku bo ke drumí, kolega ta kansá bo, bo tin kiko yen strès di trabou, yen email pa bo pasa den, hè, mi ta hasié un tiki for pa bo komprondé ki mi ke men. Nos ta lanta gloria nos kurpa bai traha. Den un pais, meskos ku mayoria pais di mundu aki, bo ta laborá, bo ta paga sierto impuesto, bo ta paga sierto prima, for di e pensamentu ku bo ta skohe bo representantenan ku ta haña un saku di plaka, Basá riba lokual ku nos ta produsí komo pais, esei ta enserá e echo ku balanta hopi ta bai traha ku bo ta kobra bo salaris, paga un belasting for di dje, paga bo prima. Anto eri for di e sèn einan ku nan ta haña, pasobra atrobe un ta marsiano ta bai riba mundu duna gobièrnu di Kòrsou un saki plaka, ta nos ta produsí un sèn. Anto eri ku nan ta tuma sierto desishon na nos nòmber di kon ta hasi uso di e fondo públiko, e medio públikonan ei. Nos ta asfaltá kaya, bo ta sòru skol, mester paga ambtenarij, mester kiko, mester tòrnu, bo a komprondé pa duna nos sierto servisio, hasi sierto kos, dat hoort erbij. E punto ta ku na Kòrsou den nos historia komo pais te awor aki ainda no a yega un punto ku riba papel por bisa, ah, no a nos teken af ku henter e prosedura, e proseso, kada un depchi ku gobièrnu a saka, e manera ku nan a sak'é Basá riba e leinan ku nan tin ku tene nan mes na dje pa saka e sènnan ei a kana korekto. Anto einan nos ke yega, tòg? Een goedkeurende accountantsverklaring riba nos jaarrekening ku ta riba nos kuenta anual. Ke men anual. Ke men ku al final men ku ku abo na bo kas ta bisa kada un depchi a wòrdu saká konforme e e leinan ku tin ku rigi di kon bo ta us'é, kon bo ta tuma desishon ku kosnan ta kana. Anto esei eigenlijk bo tin ku komprondé dikon e kos aki ta asina importante, pasobra basikamente lokual ku bo ta tene kinan ta ku tin un desakuerdo asina grandi den kua den parti bo por bisa eigenlijk di gobièrnu dikon nan ta interpretá un ke otro, anto di ARC ke men Kontrolaria General ku tin ku bo por bisa sign off anto bisa di un banda van hey bèrdat. A kumpli ku tur e e kuadronan di lei di kontabilidat di tòrnu di bolbe na momentu di saka e sèn. En we zijn daar nog niet. Anto señor Girigori a hasi un pregunta den djesinku minüt ku el a papia algu ménos, un pregunta, anto e pregunta ku el a hasi e último minüt ku el a papia ta lo siguiente, anto eri mi ta bai splika bo kon mas ainda den diskushon nos ta. Laga e drai un ratu di Girigori. Si Algemene Rekenkamer a neem tur of nan bisa e puntonan ku gobierno no ta sinti ku a wordo meegenomen, e shete puntonan, si nan neem nan mee tekstualmente den e raport. Gobierno di Kòrsou lo haña un goedkeurende accountantsverklaring riba e raport di binti 23? Mi úniko pregunta, mi ta ripitié. Si Algemene Rekenkamer a neem'é tur e rekomendashonnan di gobièrnu i di SOB riba e kuenta anual di binti 23, gobièrnu lo a haña un goedkeurende accountantsverklaring? Na reakshonnan ku mi ta mira den sala i mi propio konklushon lo tabata no. Un pregunta simpátiko perfé ora señora Felicia kuminsá ku su presentashon el a bisa ku e lo no a yega na duna un goedkeurende verklaring pero ku no ta eigenlijk esei ta e punto dus asina bo ta mira kon mas profundo e diskushon ta no sa nan punto di salida di señora di di accountantnan di gobièrnu ta no sa ku nos no ta asina leu Pero pa nos por yegi nan un dia, henter e laga nos bisa e struktura den kual nos ta funshoná, kon ta interpretá un ke otro, kon e prosedura di hoor en wederhoor ta entre gobièrnu, atrobe gobièrnu mi ta papiando di gabinete Pisas. Pasobra kòrda 2023 tin sierto kosnan manera por ehèmpel e legalidat riba e parti di e fiansa di giro ta kos di promé ke men anto ta un kos pa komprondé dus tin kosnan aden ku ta toka otro gobièrnunan tambe dus even politics aside e ta bai pa e punto ku e ta bisa pa nos por yega einan mester tin un otro manera eigenlijk di traha den e totalidat dus mi ta spera ku mi a hasi mi máksimo pa mi simplifiké mas tantu posibel pa un i tur atrobe ami no ta eksperto riba e materia mi no ta accountant mi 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 ha pero gewoon komo un siudadano kritiko anto ku un bista un tiki mas den e Eigenlijk e disputa ku bo ta mira aki den interpretashon bo ta bisa no wow esaki si ègt ta un kos ku komo komunidat nos mester por komprondé ku tin e kos e diskushon aki ganda un tiki den e direkshon ke ta bai ku tin kontenido su tras tambe anto pa nos por laga nos bisa por ta elevá un tiki tambe e nivel riba kual nos ta toka e tópiko aki anto realisá kon importante e ta. Mi ta bolbe suprayá kuantu ora balantu e mi ta bai tra. Anto di e kada florin ku bo a produsí, kuantu ta keda na belasting ku premi? Bo tambe ke pa un dia bo sa sigur ku kada un depchi ku bo a traha ku ta keda tras pa hasi kos kuné a kana segun e prosedura korekto, anto ku e sènnan ei e ora ei a kana segun leinan ku nos a palabrá ku otro ku tin ku rigi e manera ku ta atendé ku nos fondonan públiko. Daar gaat het om. Di dikon e tópiko aki tin ku interesá abo tambe. Bon? Oké. Um, even kòrtiku dos otro item. Mi tin tempu? Sí. Kòrtiku. Um, pakete. Tin un komunikado ku a sali di frakshon di Manpen ku nan a presentá un proposishon, e ta interesante, um, den kuadro di mes di tur e subidanan di kosto di bida ku nos por premirá ku por bini. Atrobe tur kos ta asina insigur mos aki ta pasa ayera Donald Trump a saka su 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 ex el a papia a bisa ku ya nos ta papiando ku Iran pa nos yega na un akuerdo ku otro pa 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 bai kos aki ke men ya for hetzelfde geld bo por pensa por ta otro siman tur kos ta stop anto eri por regresa na normalidad di otro banda bon sa por ta juist e kos ta eskala pasobra ta bisa un kos djaya banda el a saka dos mil i piku militar for di un área manda manda na mandando nan Medio Oriente dus eri ya kaba analistanan ta manera pero eri ta Trump ta bisa un kos kaminda e ta eigenlijk mandando hende na e banda dus ta pa tene hende rustig of pa ekonomia keda trankil anto despues eri bin ku un atake extra riba Iran ki ta pasando dus hopi insertidumbre nos no sa nos ta un punta di. Santu meimei di un laman di laberinto di problema. Anto e punto ta akinan, por ehèmpel, bo tin frakshon di Manpen ku a sali ku nan ta bisa un pakete integral ku algun aspekto den dje di kosnan nan ta bisa pa por yuda den e proseso pa por mantené forsa di kompra. Dus eri nan proposishonnan ku nan ta trese dilanti eri den e kuadro aki pa gobièrnu nan ta bisa ta souiso pa hendenan ku ta gana ménos, schoudernan mas fini, ku ta kobra ònderstand, AOV, trahadónan ku salario mínimo, pero nan ta bisa bo tin ku tene kuenta ku bo pais en general, klase medio tambe, nan tur ta wòrdu afektá. Dus ora ei play numa controlekamer, algun di kosnan ku nan ta papia di dje ta por ehèmpel bini ku kompensashon pa kasnan bou di sierto límite di entrada. Intro por introdusí karchi pa kuminda, energia, transporte públiko pa esnan mas vulnerabel. Pasobra ora di bon ta bai touch henter laga nos bisa e preis, bon bo no por touch, nos un merkado habrí. Nos por play e video controlekamer, danki. Pero. Den e bo por sòru si pa bo duna un sierto karchi na esnan ku bo sa ku ta bo gruponan mas vulnerabel den e totalidat. Tambe nan ta bisa baha e ganashi di gobièrnu èkstra di OB riba gasolin, diesel, flete, tipo di puntonan asina ku no sa kaba. Gobièrnu a bisa den parlamento, m'a splika bosan esaki ayera ampliamente, ku nan no por afòrt baha nada riba kuenta di OB. Pa den un punto di salida, pasobra gobierno ta yen di, na mi no usa e palabra debe, pero eigenlijk debe. Pasobra entrante otro aña tin ku kuminsá paga trinta mion pa Enia, tin montantenan grandi ku tin ku pone un banda pa atendé ku e CMC, tin ku a subi AOV obviamente mester pone sèn. Dus tin yen kaminda ku yen kos ku plaka tin ku bai, anto ora ku bo baha lokual ku nan por haña riba OB, Bo ta limitá entrada di gobièrnu, enton eri kon mi ta bai kumpli ku tur e konan ku mi a presupuestá ku mi tin ku bai saka na sèn. Right? Oké, ma goed. Un di otro puntonan ta kréditonan fiskal adishonal. Nan ta papia di supsidionan pa kunukero, nan ta papia di distribushon lokal ku komponente sosial, dus kaminda bo ta Como ta bisa, fruta, berdura den barionan caminda e prijsnan di benta ta fiho, ma rana un maximo, dus hè, dit maximaal pa tal fruta, pa berdura den cierto caminda. Investiga tambe di unda por saca productonan mas barata, monitorea prijsnan, nan ta papia di con ta para cu toeristenbelasting, pone un recargo riba hendenan cu ta saca cen, manda cen afo, right, via. Plataformanan bo sa mesa ku ta manda sèn afó, kambia e adaptá presupuesto, usa e reserva ku tin na Banko Sentral ku tabata un tiki tópiko di hablar den wikènt. Dus nan a bin ku algun parti tambe di pone mas sosten na banko di kuminda, voedselbank, pasobra bo sa ku por ta na un sierto momento esei tin ku bai schakel in. Oké, dus en todo kaso mi a presentá na bosnan kon kòrtiku. Kiko ta proposishonnan di e frakshon di Man Pen ku nan ta bisa mester ta politiek overstijgend, nan ke duna di nan parti algun idea di kon e ora ei medidanan ku gobièrnu lo por tuma den e tempu binidero pa yuda un grupo por ta bo bisa un tiki mas amplio tambe den komunidat. Esnan mas vulnerabel, pero tene kuenta ku otro aspektonan tambe. Oké, awor, papiando netamente di kuminda, laga mi mustra bo un item kòrtiku di agrikultura, pasobra ayera minister Middelhof, ku ainda nos no ta tin honor di risibí den mor bon dia, kalke di esnan a apelá pa koperashon den sektor agríkola aki na Kòrsou. Pasobra lokual ku el a splika ta eigenlijk, anto e ta hopi interesante bo skucha esaki, pasobra pa lei Dispensashon pa importashon di produkto agríkola lokal, ke men pa importá sierto produktonan, sierto ke men produkto pensa sierto fruta, sierto berdura, sierto kosnan. Pa bo por importá nan, bo tin ku haña un dispensashon ku ta keda otorgá ora ku solamente e produkshon lokal no ta sufisiente pa hende aki haña. Ya, dus pa kubri e demanda pa e merkado. Anto eri pa gobièrnu por evaluá van hey, Tin un importa e peticion aki pa nos importa pampuna. Pero pa mi evalua cu e sakinan por importa pampuna, mi mester tin e datos di cu localmente nos no ta produciendo suficiente pampuna, anto eri pa bay tuma nan pafo. Esey obviamente pa un tipo di proteccion di e sector agricola aki na Corsou. Anto kico a sosode cu ta a pasa cu hopi. E koki no ta kana, e no ta kanando korektamente, e no ta kanando bon. Anto e Meo a disidí di tuma sierto medida. Anto esaki ta importante pa tuma nota. Meo ta bisa ku nan ta bai tuma na kuenta solamente informashon di produkshon ku ta registrá na Meo. Pasobra pa nan por hasi nan trabou nan tin mester di informashon registrá. Anto e koi no ta kana konforme i nan no ta informashon, anyway kos no ta kana bon, pero mester sòru pa e produktonan aki t'ei sí. Pasobra nos tin ku protegé nos agrikultornan lokal. Pero si di otro banda mi mester dje informashon pa mi sa ku por importá algu òf nò, anto mi no tin informashon, por resultá di ku eri mi no ta duna e dispensashon pa nan importá un produkto, anto eri mi tin un skarsedat di un produkto ku mi mester riba mi merkado. Dus dat gaan we niet meer doen. Ku otro palabra gobièrnu ta bisa, manda bo informashon di produkshon por eskrito promé ku bo kosechá via di e nan ta parti e informashon, un mail ku un telefòn. Anto e ora ei pa e sistema kana si. Pasobra protegé bosnan por nifiká ora ku riba merkado mi ta bin haña skarsedat, pasobra mi duna dispensashon, pasobra mi no tin bo informashon, ta ora ora un tin e pampuna pa hende kome na Kòrsou, por ehèmpel. Right? Oké. Dus esei hopi hopi interesante. Kuantu minuut nos ta sobra? Un par. Oké, pasobra nos ta ban hasi un entrevista ku señor Kurt Belfort di Regulatory Authority Curaçao pa nos papia riba e parti di prijs tambe. Pero eri dus nos ta bin bek, mi tin un serie di notisia internashonal, entre nan aksidente na Colombia, Donald Trump ku su Iran, na Hulanda tambe awe tin kaso di Ali B. den hoger beroep kaminda ta wòrdu mirá pa aktonan di violensha seksual. El a wòrdu kondená den promé instansia pa dos aña. Awe e kaso di apelashon di esei a kuminsá. Manera mi a bisa kaba eigentlik e parti di Iran ku Trump ta hopi interesante, pero mi a duna boso un tiki un yapa kaba wor ei. Ku ayera di nan ta papiando djaya banda bo ta mandando yen militar tòg den e region. Tur hende ta Iran di pero no sta papiando nada. Pero merka di si nan ta papiando bon bon djaya banda ta siman pasá. Ta jammer mi no mi te awor aki tur dia mi por pas'é pa bo pero siman pasá Trump a bisa ya nos a mata tur nan hendenan ke mi eigenlijk no tin hende pa nos negoshá kuné. Un par di dia despues ta bisa ku nan ta negoshando anto e di ku ken bo ta negoshando awor aki Iran di bo no ta negoshando ku niun hende djaya ban anyway. Hopi insertidumbre eigenlijk riba lokual por bai pasa pa ku e tópiko aki. Hopi kaso di antisemitismo na Europa, diferente pais, na na Bèlgika, na Inglatera, na Hulanda. Na Hulanda ta tin sinku detenshon entretantu, un mayoria di nan antiano, ku ta mustra kaminda, eigenlijk mi tin e video, mi ta mas despues di e entrevista mi ta pas'é pa esnan ku ke skuch'é tambe. Un pida kaminda Dylan Yesilgaz ku ta minister di defensa di Hulanda ta bisa ku tur kos ta mustra tòg di indikashon kendenan aki ta wòrdu a wòrdu pagá pa hasi e Aktonan antisemitismo ku por duna un indikashon ku ta trata aki di plakanan ku lo ta sali for di Iran, penetrá tambe den Hulanda i otro paisnan den kual nan ta laga nos bisa por ta instigá, instigando na Europa sierto situashonnan. Dus hopi hopi kos, ya. Dus mi kier a nabo djis un pòt puri den lihe papia na lugá di tur e soundbitenan pa tòg si bo no por logra wak mòrgo un dia mas aweró bo tin tòg awor aki tambe un tiki un idea di kiko tur ta pasando un tiki rond di nos. Aki Barbados y en otro pais a introduci yen medida caba pa mitiga efectonan di prijs. Aki nan nos ta pendiente di e resultado di nos gobierno su declaracionnan. Ok, mustra bo corant un rato, pasobra dat esey tambe mi ta debe bo prome nos banca espacio comercial, nos a sopa un par di minuut. Nos por pas'el un rato den pantaya, controle kamer, e prome corant pa meinta. Nos por cuminsa cu extra si nos tin of AD, all good. E dianan aki nos tin nos colega otronan ta acompaña nos. Ah, Rashid, awe nos Rashid nos producer t'e. Nos a dun'e liber djaluna p'e bin bay. Ba gasta tur bo 2500 ml's nan caba Rashid? Ku ba haña na kanto djo mayó. Ma verwacht ku bo ta yega ku un krokèt un kopa mi ku baby. Bo ta bai kumpra no? Shonan Rashid Felida ta nos producer manera boso sa. Dus bij deze bo ta skuchando bo ke un entrevista den Mòru Bon Dia. Bo haña un di nos ta Rashid bo tin ku tuma kontakto kuné. Rashid ta laga nos no so ayera. Nos a bai un entrevista un ora i mei. Pa controla camera. Sí. Wilmer tin vakantie, Rashid un ta tei. Ramon, Michael ku Ryan a sinti den ku popcorn wak e entrevista riba eliminacion di Evo. Anyway, shon, mi ta tjala le hasi gezellig un rato, pero even terug naar, de, naar het nieuws. Bo por bai um, kumpra un kroket pa mi ainda, bo por kumpra ku Fun Miles. um, Rashid, gewoon kana bai laga mi. Ok, adeshona, riba pantaya e noticia principal. ARC, Controlaria General den Parlamento, gefileerd, Regering en SOB, Rekenkamer voor Accountantskamer brengen. Esei, mi a hasta lubida di bisa den tur e shen kosnan ku mi a konta boso awor ei, pasobra mi a purba subraya hopi di kon e topiko aki ta asina importante pa bo tambe ku ta pensa, ah, boring, ki mi tin kunes ku ARC, ku SOB, mi ta purba simplifiká pa bo komo siudadano, mi ta spera mi a hasi hopi bon awor ei tambe, pa nos komprende dikon e ta importante. Anto lokual ku AD ta bisa aserka tambe, anto ku mi ta tin e soundbite ei tambe, pero en otro kaso nos no a pas'é, kaminda ku señora Yasmin Felicia ta bisa e lo haña hopi lamentabel, pero ta un kos ku nan ta konsiderá ku nan tin ku bai presentá henter e kosa aki dilanti di Accountantskamer na Zwolle, anto e ora ku lo por ta un eigenlijk bèrgwensa pa pais òf pa kontrolaria ku bo tin ku bai buska pafó na Hulanda un kaminda pasobra nan ta haña e ora ei ku Di parti controlaria no a no a cana liñanan di locual ta bo ta suppose di cana como accountant. Dus bay un caminda independiente cune. Dus esey un tiki esencia di e articulo. Mas topico tambe den dje den di den extra. Pero mi no a mira niun a bay hopi den detayenan cu mi a comparti cu bosnan awor pa nabo un tiki mas contexto. Dus ora bo lesa e articulonan atrobe e ta nabo un bista riba e verhouding anto e desacuerdo cu tin basicamente. Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten a kuminsá siman di sèn riba skolnan di fundeshi kaminda di mes atrobe nan ta purba drenta skol, parti konsientisashon. Banko Sentral ta hopi aktivo últimamente den drenta komunidat kompará ku binti aña pasá e ta un otro Banko Sentral pa loke ta trata esei. Mi ta tene teinan pa AD, laga nos ban un ratu pa loke ta trata extra, pero AD tin un par di artíkulo hopi interesante mi ta tambe tene riba e parti di UNESCO ku e e e keho ku a wòrdu entregá komo tal riba esei nan ta elaborá riba un ke otro di dje. Extra ta para ketu riba un destrukshon di un área konservá na Asension. Tin kos di un par di siman pasá tabata hopi riba ret sosial ku hendenan a post anto pone ta kiko kiko ta pasando patras na Asension. Aparentemente un área eigenlijk di konservashon a wòrdu destruí grandi aya. Mas aki rato ora nos tin liña habrí, mi ke bai kompartí ku bosnan algun kos riba e tópiko di desaroyo, ku ta positivo, ta bon nos tin desaroyo, pero ya kiko nos komo siudadano ta haña di un ke otro. Èkstra enfoká riba e artíkulo ei komo artíkulo prinsipal. Indikashon di problema statutario den Partido Nashonal di Pueblo ku tin mas di un aña di no yama sierto reunion. Algun tópiko otro tambe di but pa transportá shushi sin tapa, dus ku e handhavingsteam huntu ku wijkteam di gobièrnu a bai atendé ku esei. Great di mira bai sigur kon aktivo e team aki di toezichthandhaving ta bezig. Nan lo tin hopi kos di hasi. Kasonan di par di luna kaba ku ainda nan bai wak. Dus nan pero ta great mira ku nan ta trahando tur dia hopi fuerte riba Hende kumpli ku lei, pasobra esei ta hopi importante riba e pais aki. Pa loke ta trata futbòl, Extra ta bisa ku ta ku selekshon di futbòl na Australia, pero mi no a topa e artíkulo, mi sa ku bo a kere saka e página òf ku e no ta den e korant. Pero laga mi djis korigí e parti aki, manera boso a sa FFK a haña tres akreditashon di prensa pa bai kuné, ke men Tele Curaçao, na mi nomber direct, Hoyer, tur otro, ta manera Ana por a bisa, nos ta manda nos periodista, anto Erica ta haña un acreditacion mes pa bay para na Australia of caminda tur cu nan tin cu bay pa por cubri. Anto Eri a scoge algun hende, entre nan bo tin Luigino da Silva cu ta completamente independiente, un fotografo, Den pasado lo a traha pa prensa sí, pero aktualmente ta gewoon independiente, dus eri e ta saka material anto kompartí ku tur prensa. Anto bo tin Lilo Sulvaran i tambe Carl Ruiter. Awor nan tur dos ta di un korant, pero e idea ta ku nan tin ku raportá pa tur prensa na Kòrsou, pasobra ta tres punto di akreditashon so a haña. Dus laga nos ban wak tambe funshonamentu di esei, pero manera semper Tele Curaçao tin bon kontakto ku tur su koleganan den prensa, dus lo bo por haña un kobertura di dje tambe. Ok, bisando esei, nos ta ban un espacio comercial pa nos aloca señor Belfort, anto nos ta continua cu nos noticianan local, pero den un setting di entrevista, cora 565-5888. Si tin un cos cu bo no a comprende durante e conferencia di prensa cu ta tin un algo riba prijs, cu stipulacionnan cu nan tin cu calcula, cu lo bo a pensa por ta ta cura bo tin cu haci pregunta, pero ta nan haci mi awor aki, anto eri nos ta puntra señor Belfort asina cu e sinta cerca nos den studio. Bueno, un djis nos ta bay cu mas den moro. Bon dia, no bay leu. Yes, danki pa sigui ku nos den Morro Bon Dia riba djamars glorioso. Aki manera mi a indiká algun okashon kaba nos tin señor Kurt Belfort huntu ku nos. Laga nos introdusí e mesora despues di un seshon di notisia amplio ku nos a para ketu prinsipalmente riba loke pasa den sala di nos parlamento i plaka ku nos tur ta yuda hinka den kai gobièrnu ku e ta wòrdu responsabilisá su gastu despues. Nos ta ban kontinuá riba plaka sí ku nos tur tin ku usa pero mas bien di mará na gastunan. Anto señor Belfort ta esun Na kabes di Regulatory Authority Curaçao i nan tin e enkargo, bo por bisa tambe pa lei, pa hasi kalkulashonnan di sèrto preis. Dus señor Belfort por splika nos tambe kiko ta pasando aktualmente riba e tereno ei anto kon kiko tin di warda nos den esei. Curaçao a bula un bon pie pa riba un par di pregunta. Bisa no, rak, rak. Señor Belfort tin pa kontestá nos awe. Mòrgo bon dia, bon bini. Danki. Bon dia pa bo tambe i pa tur ku ta skucha i mira. Señor Belfort, siman pasá ta tin un konferensha di prensa, kaminda durante e konferensha di prensa gobièrnu pero diferente stakeholders a para ketu riba un realidat ku nos tin ku enfrentá. Anto durante di esei a para ketu i komunidat a haña sa ku entrante promé di aprel ta bai tin sierto oumentonan tòg basta signifikante. Diesel sumamente mas karu, gasolin segun mi ta 22 sèn, nos ta bula dos florin atrobe. En ga zo maar door. Sí. Tin hopi pregunta rond di e calculacion to dicon el a subi awor aki, si semper ta tene e historia cu e ta achteraf. Ora cu ta subié pa nos ta bisa no no pero el a subi dos luna pasa. Pero ta anto dicon eri awor aki el a subi di e forma aki. Por aclara y splica nos precies kico ta pasando anto dicon nos ta bay tin cu paga tanto mas entrante prome april? Bon, si. Na mi cuminsa asina aki cu E anunsio di di Merka ku e ta bai drenta Iran tabata for di febrüari. Pues ta dos luna pasá kaba. Nos tin ku imaginá nos mes ku den febrüari ora un anunsio asina wòrdu hasi, mesora riba merkado mundial e preisnan ta kuminsá fluktua. Mesora nos a kuminsá monitoriá esaki tambe. Pues pa mi ku e loke nos ta bisa dos luna ei, for di febrüari ya kaba ta tin subida di preis. Ke men ku di loke nos a kumpra, nos reser, es loke awor ki nos tin usa? Si, ta tin subida di preis kaba. Supstansial òf? E tempu ei no ta ta mesora pasobra ainda e bombardeo no a kuminsá, pero ta tin subida. Banda di esei, nos ta, ora tin un e tarifa, e tarifa tin algun komponente. Un dje komponentenan ta e loke nos ta yama preis di kompra, aankoopprijs, loke Curoil ta kumpra riba e merkado eifonan. Esei ta esun ku ta determiná eigenlik loke nos ta paga mayoria bia na pòmp. Awor e aankoopprijs kon nos ta kon nos ta atendé kuné? Nos ta wak faktura, faktura ku Curoil laga bini na RAC, esei ta determiná tambe kiko nos ta hinka den e tarifa. Ora nos haña e fakturanan aki, no ta tur bia nan ta kubri henter un luna. Pasobra nos tin ku imaginá nos mes tambe ku den e merkado aki no ta asina ku mi ta mi ta laga tur kos kaba promé mi kumpra, pues bo ta kumpra tin ora voorraad, Por ta tin ora bo ta paga achteraf, tin ora bo ta paga vooraf. Dus no ta tur ora nan tin tur factura. E facturanan ku nos haña, nos ta hinka den e prijs, pero no ta tur bia e ta kubri henter un luna. Ora no ta kubri henter un luna, nos tin ku wak prijs riba merkado. Na mi koe un voorbeeld por ta pa hasié mas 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 simpel. Stel ku tin Factura di un florin cu nan a cumpra e e gasolin of diesel na un florin, pero e factura aki ta cubri mitar luna. E otro mitar luna tambe nos tin cu traha un, nos tin cu haci algo cune. Calculacion. Nos ta bay wak e ora ey riba mercado mundial. Por ta ey riba e ta 50 cent. Pero boso antes wak riba mercado mundial di e momento aki y no e momento cu baña e factura di dje. Awor aki pasobra corda cu corda cu ta pa april nos ta bay nos ta bay calcula asi. E verhaal a cambia si señor Belfort. No no asina ta asina ta ta riba nos website tambe. Dus den e luna cu ta bini e ta nos nos ta wak e ora ey pasobra ta e luna cu ta bini ta e ta bay wordo usa. Dus e ora ey bo ta coge un promedio e ora ey nan mi bisa un florin cu 50 cent ta E promedio ta 75 cent, pues 75 cent e ora ei ta e aankoopprijs. Esei nos ta usa komo punto di salida e ora ei pa kalkulá e tarifa. Awor, por ta. Sorry, esei ta tur luna, semper? Tur luna, semper, asina ta. Anto, por ta den e siguiente luna nos ta haña e fakturanan. Anto por ta e ta. e ta mas abou, anto esei nos ta koregí e ora ei pa e siguiente luna atrobe. Pues semper e e e konsumidó no ta paga mas ni ménos pasobra semper na un luna spesífiko le wòrdu koregí si el a paga ménos òf mas. Oke, laga mi hasi un intento pa simplifiké pa e televidente ku por ta a pèrdè den e kalkulashonnan. Dus básikamente lokual ku tur luna nos ta paga na pòmp, bo tin ku wak di un banda kon ta kalkulá, hopi simpel bisa, basá riba fakturanan di e momento di aankoop di loke ta usa na e momento ei, dus waarschijnlijk ora di dos luna promé. Sí. Pero esei no ta forma 100% di e kalkulashon, no tur bia, pasobra tin bia e fakturanan ta kubri e totalidat di e e voorraad, tin bia no. Juist. Anto ora pa yena e margen ei ku keda, Bo tin ku Raak usa. ta wak kiko tin riba merkado aktual di Así. prijs, anto eri fo'i djesei ta saka un un Promedio. porsentahe, anto eri ta ete huntu ku lokual ku bo Así. tin di faktura di e Sí. luna. Anto esei ta tur luna. Sí, ta tur luna Anto nos asina. tin, anto lo anto eri tur luna tambe tin korekshon ta tuma lugá di ku si ku un kalkulashon a sali un tiki mas tantu òf un tiki ménos e luna promé E lo wòrdu koregí. e ta wòrdu koregí. Así. Anto eri dus básikamente nos tin e super mala suerte ku toevallig awoki e e e e e dor ku e prijsnan riba merkado a subi asina hopi anto eri ku loke nos tin di faktura pa e luna aki di produkto ku el a hiba na un kalkulashon ku e prijs ta subi ku 22 sènt. Esei ta pa gasolin, si. Un ehèmpel. Si, si. Asina ta. Daar komt het op neer. Si. Anto, manera mi a bisa tambe, tene tene kuenta ku fo'i dos luna pasá e prijsnan ta subiendo. No, oké. Pero E sistema no ta hopi no transparente. Dikon? Den e sentido ku transparensia, pa transparensia nos tin riba nos website, nos tin tur e komponentenan bo ta i tambe e splikashon ku mi a duna aki. Anto ta ken por bai kalkulá e koi pa wak e ta bon òf no? Ami no. Bon, ta Mi ta de faktura. domste. No, pero ta faktura ta disidí, eh. E faktura ta esun ku ta e punto di salida. E ta eigenlijk un pregunta ku ta pasa rak su kabes, pero un ratu mi ke pone djis ter discussie, pasobra anto pa hende por komprondé tambe dikon e ta asina na Kòrsou, pasobra un hende ku ta skucha awor aki anto ami sa dje sistema, mi no sa di hasi e entrevista derover, pero mi ta importante spliké. Un hende ta skucha awor aki anto ta bisa, Pero dikon tur kaminda rònt pais gewoon e prijs ta kambia pa dia, e prijs ta kambia pa siman, e ta pa pa luna, anto eri gewoon fásil, mi ta pone één op één ku loke ta pasa riba merkado, anto eri mi sa mi ta pagando mas, mi ta pagando ménos, mi tin eskases, mi no tin. Anto na Kòrsou ta henter un fórmula di Einstein pa saka kiko, señor Bravo por splika nos dikon e ta funshoná asina na Kòrsou? E ta un pregunta válido. Na diferente pais, paisnan ta disidí kon nan ta kalkulá nan tarifanan. Serka nos, na mi bisa since aña 2011 a tuma e punto di salida ku prijzenverordening ta determiná ku ta bai kalkulá tarifa di gasolin. Ta bon bisa ku loke nos ta kalkulá ta tarifanan máksimo. Ora nos, aki na Kòrsou nos ta kalkulá pa luna, otro paisnan ta kalkul'é pa dia, pues nos tin ku imaginá nos mes tambe ku hinter febrüari por ta ta tin subida na e lugánan ku ta hasié pa dia, hinter mart tambe. Serka nos, nos ta kuminsá sintié per aprel, pues Ta depende kiko bo ke komo pais, anto ta depende ki ki ventaha bo tin tambe na ki ora. Paso. Nos no por kambia? Tur kos nos por kambia. Tur kos Dikon nos nos por no ta kambia. kambia? Kiko ta e benefisio pa kual nos tene na Kòrsou òf ta gewoon un kos ku a keda hang anto niun hende wòrdu bai kambia anto e ta eigenlijk un un E e proseso benefisio eigenlijk. e benefisio awor aki ta ku den febrüari nos no ta tin un subida di prijs. Ah, oki nos ta en un klap di 22 cent mesora. Pero esei ta ku e lugánan ku hasié henter e kada be, kada dia, nan a nan a haña kaba, nan a apsorbá tur dia kaba e prijs ei. Esei esei ta e benefisio. Awor un hende ta puntra kinan, antes asina ki ta berekena e prijs si e tambe ta bisa e sistema no por ta transparente pasobra no no por koop en mas òf ta lugá no tin pa koop en mas. Bon, esei ta ta algo ku ku Curol ta tin ku tin ku respondé. Pero no ta ter bespreking serka pero, bosnan nunka? Wak, nos nos no no tin almacenahe pa mas ku fe mi kabes tres luna na Kòrsou aki. Dus no tin no ta asina ku bo por kumpra seis luna No. di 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 fuel. Banda di esei tambe e nos tin ku tene kuenta ku tur kos ku para su kalidat ta baha. Pues no ta asina ku bo por warda gasolin, Forever. warda diesel, ni awa bo no por warda tantu luna pasobra. nan ta daña. E tabata otro tempu ku refineria tabata bri ta suministrá nos mas direktamente e produkto òf e tempu tambe ta tin kalkulashonnan? Otro den e sentido ta ku ta aki nan ta rafiná e ora ei, pues e no tin sierto belasting no ta bin riba dje, pues e ora ei ya kaba bo ta sinti un diferensha den e prijs. Pues esei ya kaba ta ta desidí pasobra nos tin ku tene kuenta ku krudo ora krudo ta wòrdu rafiná, krudo su prijs ta determiná riba merkado mundial, esun rafiná tambe. Anto e ta rafiná na Kòrsou souiso e ora ei e e prijs ta mas barata pasobra ta algu na mi opinia lokal e ta. Anto dus i nan nos tabata sinti e diferensha pero no ku e diferensha ta sintá den ku tin ku usa prijs di un luna pasá, dos luna pasá. So kiko ta bai nifiká pa nos awor aki den e proseso di krísis aktual? Ku nos ta bai haña, ban bisa por ehèmpel, stel yega doshen dòler pa barí tipo kosnan asina awor aki. Dus eri nos ta bai haña e klap einan. Dus nos krísis ta dura èkstra largu. Mi sa ku èkstra largu, pero Esei ta e, den bo introdukshon awor i tambe bo a mustra riba esei. Nos no sa ki ta ki ta bai pasa awor aki entre Merka ku Iran. E diskushon, e bombardeo, e tenshon ku tin na Medio Oriente ta determiná si e preis riba merkado mundial. Pero atrobe nan mi tradusié na nos akinan, pasobra Di un banda, dus even algemeen, hè, los di rat. Nos a bay sinti, no, ke men, si tur kos kontinua manera ta kontinua of hasta por eskalá, we don't know. Nos ta sinti e ya kaba na, por ehèmpel, bo tin shipping companies ku a bin ku nan bunker surcharge, nan EBS, nos tambe ta sinti e oumentonan di shen i piko por shento, sierto doshen hasta riba e kos, oké. Dus bo sa ku te bai tin un reakshon di kadena. Sigur. Riba prijs di komestibel ku otro kosnan ku nos tin ku importá. Dus ya kaba eri nos preshon ta bai kuminsá sintié. Si. Nos a kuminsá sintié un tiki kaba awor aki ku oumento di gasolin. Si. Ku lo bai sigui. Pero ora bo wak e prijs riba merkado, osea ku op een gegeven moment lokual ku Curoil tin ku koop in. Ora ku e ta den su pik, ku el a kope en, un di ora ku nos ta pag'é. Nos ta pagando otro kos haltu kaba ku tur efektonan. Sí. Ora ku e otronan a libra pa su pik a ba, nos tin ku bin paga bèk e kos ku nos a kumpra den pik di. Bo ta komprendé? Basá riba e manera ku nos ta kalkulá. Basá riba faktura, sí. Klopt dat. Pasobra e kos ta ku awor aki e preis riba merkado ta, e preis riba merkado ta mas haltu ku esun na Kòrsou. Dus nos no bin paga e slaki ainda. Dus e prijs, si, e prijs riba merkado ta mas altu. Si, si wòrdu kumprá awor aki ta riba e prijs altu i ta wòrdu kumprá. Un tin manera pa mitigá e kos ei? Mitiga Ki instrumento rak tin òf boso ta gewoon uitvoeren? Nos, nos ta kalkulá e tarifa. That's it. Loke, loke semper por hasi ta ku ora nos kalkulá e tarifa, gobièrnu esun ku ta disidí, anto gobièrnu por wak esaki. Anto Nos tin ku tene kuenta atrobe ku e kos aki ta mundial, dus tur kaminda tin tin subida awor aki. Djis pa mi kompará ku region, nos preisnan preisnan di Sint Maarten, Aruba, Boneiru ta mas altu den momentunan aki ku nos. Mi ta kohe Barbados tres florin pa gasolin, tres tantu pa diesel. Mi no ke bai ni Hulanda ku ta sinku sinkuenta pa gasolin, sinku sinkuenta, sinku tantu pa pa Na diesel. florin. Na florin. Sí, sí, pasobra bo pone na euro. No, no, Nan ta no, na gana, florin. nan ta gana euro. Na florin. Ah, ok. Na Merka tambe e ta mas karu. Pues, nos tin ku tene kuenta si ku e loke ta pasa den mundu ei, e tin su, tin su reperkushon pa Sí, Kòrsou. pero ora nan libra pasobra nan ta slide mee ku e cosa, nos tin ku paga Mi sa ku alsnog nan ta libra, ainda. nan ta, nan a pag'é kaba. Nan a Ja. pag'é kaba. Nan a pag'é tur e dia. Si e ta esun ku ta kalkulá tur dia, nan a pag'é Pero e ta kaba. afektá bo ekonomia, want hoe langer bo keda draai den verhoogde E ta- e ta- prijzen e ta- ku bo cost of doing Eens. business, e ta alargá e proces e Sí. proseso, anto e periodo ku bo ekonomia no por pick up pasobra gastunan ta mas haltu, kosnan ta mas karu, mas haltu tempu bo gobièrnu tin ku tene kuenta ku yuda hende ku ta vulnerabel pasobra kosnan a keda karu. Bo komprendé? Mi ta komprendé, pero tin ku komprendé tambe ku sekanan el a kuminsá promé. Ok. Pues, el a kuminsá e dos luna pasá, seka nos por a dura e dos luna despues. Pues e e tijdvak ta Ta keda mesun kos, Sí. segun señor Belfort. Ok. Awor, por duna nos un splikashon di kiko e kosnan ta den kalkulashon di preis? E pregunta ta sintá, pasobra mi sa ku den e periodo ku ta bai bin, bo ta bai yen diskushon den komunidat Sí, riba klaro. di ki manera gobièrnu por baha preis òf nò. Anto mi ke ku e entrevista aki duna hende instrumento. Contenido pa ora cu nos ban forma nos opinion nos hacié basa riba wel hoe het echt werkt. Riba feit. Riba feiten. No cu nos a pensa un cos. Dus eri kico ta e cosnan, Componentenan. componentenan den calculacion di raak cu bo ta bisa cu gobierno lo por por ta cambia un cos na nan cu bo ta cambia e totalidad. Ok. E prome ta e aankoopprijs, esei nos a papia di dje basicamente awor ei. Bo tin OB. OB ta omzetbelasting, 6%. Bo tin e margennan, margen ta, nan bisa winst. Ki bo mag gana riba dje? Si. Pero ke ken mag gana riba dje? Curoil, komo esun ku ta import'é, pero tambe e pòmpnan. Si, nan kada un tin nan margen. Nan kada un tin nan margen. Bo tin invoerrechten, bo tin accijns. Dus nan bisa bo tin belastingen, aankoopprijs, margen, anto ku e korektie ku nos ta hasi tur bia ei. Pero mi ke kohe komo komponente pasobra ya. Mi bo tin ku koregí. Si. Oké, dus eri un ratu pa kada pida. E parti di aankoopprijs ta sinta na Curoil su maneho. Na e e faktorenan, si. Kiko nan a logra kumpra ki nan a deal, nan a splika den preguntanan ku mas nan apart, eh, dus kon nan ta trahando, nan ta nan ta merkado ta diversifiká, nan ta purba pa e parti di aankoopprijs. Oké, esei ta un paki an pa nan. Oké, verder e parti di OB durante e rueda di prensa a papia manera ku tin un schakel ya kaba ku no ta bezig ta konta ku ta esun di entre Groothandel. Groothandel. Dus Curoil pa e pompstation, gobierno no tin ta tax 6% ota cuanto por ciento. Exactamente, si. Dus solamente di ami cu ta tank pa e tank Pa e servicio ey, pa e producto ey, esey bo ta paga. Con largo esey ya no ta caba? Esun di Groothandel fe mi cabes binti 22. Ok. Anto esey no a bin bek, anto esey. E no ta den mas, si. E ta haci un diferencia hopi grandi? E prijs? Si, e ta fen mi cabeza awor aki mi mi no ta durf bisa nada, pero si e ta na mi cabeza 82 cent fen mi cabeza awor aki. E hecho cu no ta cobra esey. Si, 82 cent riba cada bia. Esey lo por nifica tambe cu pa ami cu ta tank, si gobierno dicidi di kita e 6% kleinhandel, toch? Kleinhandel bo ta heme? Cu ta ora ami bay tank di un pompstation, tambe por scheel un cantidad di cent na loke mi ta paga na final. E por. Anto eri den un caso asina gobierno ta haña gewoon menos entrada di Menos OB. entrada, si. Pero e ta haña otro entradanan si. Pasobra bo tin e componente di belastingen. E, e, e accijns e ora ei, Si. e, e loke ta keda. Tin un idea di con cuanto cen e componente ei ta nifica pa gobierno? Par Si, miljoen? Um, fe mi cabes mi sabi waki, pero si, tin, e ta, e ta un, na mi kwe 1.6 miljoen, fe mi cabes. Mi, mi Pa ke- luna? Si. Dus pa gobierno mes op zich no dje hopi ei, pero pa hende es kandidat di No, pa sen. luna, 1.6 miyon, ta, ta, ta dies pico miyon pa aña, si. Nos no yega ni mitad di loke nan te bay paga enia 30 aña. Pero Dus esei ta, e ta e ta scheelt, si. Loke, loke mi ke ilustra ta si, um, mi sa ke esaki ta nifica Pa nan, si pa, nan no, mes, no, nan pero pa, pa comunidad. Pasobra Si. ora bo kite, bo tin ku pensa ku, ok, Por ta algo apart, no ta haña skol, no ta haña algo. Sí, tin un sen ku gobièrnu tin p'e gasta. Precies, en esei, esei mi tin, mi ke pa tene kuenta kuné. Sí, no, esei gobièrnu a enfatisá hopi tambe, pakiko nan ta hopi kouteloso, mas ama, mi a hasi mi esfuerso pa mi splik'é, no pasobra mi ta side ku gobièrnu òf no, pero pasobra mi ta importante pa hende komprondé e argumentonan sí. Juist, exactamente. Al final bo ta haña kiko bo ke, pero bo mester tende tur dos banda sí. Bo por focus riba lokual un banda so ta splika, anto gobièrnu bisa, Tende, nos a compromete, nos tin debe, nos tin cu paga. Dus bo, bo, bo bay kita loke mi pone di entrada, eri awero mi no tin cen pa mi cumpli, mi presupuesto ta jump den otro, ok. Dus eri atrobe di e diferente componentenan. Aankoopprijs cu ta cural, loke nan a cumpra riba e mercado. Bo tin e schakelnan di OB cu ta di cural pa e pompstation, pompstation pa nos. Cural pa pompstation ya caba, tin un par di aña no ta pagando, dus y nan ya caba e prijs ta a wòrdu mitigá un par di aña. Sí. Anto e parti di pompstation pa nos ainda tin un 6% ku nos ta paga, ku lo por ta un manera di atendé. E por. Kan? Sí. Oké. E otro komponente ta belastingen. Sí. Awor akinan ta tin un tiki bruashon pasobra a papia ku hende bo tin accijns anto bo tin Invoerrechten. Invoerrechten. Sí. Kiko ta lokual ku awor aki gobièrnu ta haña di entrada di e komponente aki ku ta Defini ki nos ta paga al final. Accijnzen. E accijnzen. Si, accijnzen ta un, na mi, na mi, den Nederland tin un bijzonder invoerrecht. Aha. Accijns. Na mi, accijns, ya tur hende sa accijns. Esei ta 41 cent den e componentenan. Fiho. Fiho. 41 cent pa cada liter. Pa cada liter. Anto, na, pakiko e ta destina e 41 cent? E ta un, e ta un inkomst pa gobièrnu ta. Pero boy ki titulo, boy ki. E ta un belasting e ta. Un soort di belasting e ta. Pero bo ta mi OB kaba, dus ki bou di kimen komende E ta un bijzonder invoerrecht. Ke men ta, ta, bo ta importando algu. Anto e gewoon, oké, pasobra nos ta importando Sí, e esei ta, produkto esei ta lei. petrolero. Sí, esei ta lei. Pero un tabata tene tempu di di refineria. Nos no ta importá. Pero awor ta importa, pero Eric, dus eigenlijk tin espacio ku gobierno por bisa, ja oké, mi ta schakel uit e bijzondere belasting aki, anto paso dat kan. Again, again, pero. Dat is aan hun natuurlijk. Sí, pero no, pero ta budgetá tambe kaba, no? Ke bo tin imaginá bo ku tur e kosnan aki ta budgetá. Ku bo ta bay haña un entrada ku bo no ta haña. Anto ku bo no ta haña, sí. Dor lo bo tin ku budgetá pa bo saka menos na otro kos. Si Ja, bo bay sí, kit'é. esei ta, sí, esei ta. Pero atrobe E ke men konsekuensia. ora mi mi ta bolbe pusha djis pa wak si tin un splikashon Sí. tiki mas profundo tras di dje. Kon e e parti ei accijns ta traha? Por ehèmpel un accijns riba sigaria ta bo sa bo ke bo ke bo ke tax e extra pasobra e ta malu pa gezondheid, bai anto e eri uso, bo ta sí. haña un bijzondere belasting ku bo por kubri gastunan di salubridat públiko dor ku sigaria ta afektá hende su kurpa, hè, bijvoorbeeld. Kiko e redenering ta atras di accijns di di petroli aki ku Sí. eigenlijk te ku aña par di aña pasá un ta tin pasobra bo no ta import'é. Atrobe, esei e e Enta- e si e e redenering ku bo ta buska ei mi sa ku mi por hañ'é e ta nos tin ku tene kuenta si ke ta un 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 entrada pa gobièrnu ta. Oké, Anto dus tras e tin hen. e tin te maken ku e parti ku bo ta importá. Esei That's it. Si. Dus oké, bon. Oké. Esei ta e komponentenan. Den eseinan Pero ta pa nos tin komprondé si. eigenlijk de ora ku ban bisa lo por tin e diskushon In grote lijnen ta sowieso, gobierno ta sali for dje punto di bista ke ta haña e sèn, e ta presupuestá, pero den eigenlijk de den entrevista aki nos no saka kiko ta eigenlijk los for di ku ta un sèn ku bo tin den bo presupuesto, e motibu pakiko bo ta tax mi. Sí. Wak, tin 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 algun manera pasobra bo a bisa tambe ku di diferente kaminda tin ku e gobierno a tuma medida pa bo sa mitigá e preis. Por así den den esaki tambe den gasolin ku diesel bo ta bisa tende nos no ta subié awor aki ku e binti e sinkuenta sèn òf e sinkuenta i nuebe sèn bo ta subié ku sinkuenta sèn bo ta subié ku kuarenta sèn bo ta subié ku trinta sèn. Des e e parti ku a sobra ei e no ta bin e luna aki por ta pero si bo tene kuenta si ke ta bin despues. Bo ta komprende kico mi ta bisa? E parti di, como bisa, e correctiefactor, bo por want'é awor aki. Bo ta bisa, tene, mi ta subia cu debchi, of mi no ta subia mes. Nos tin cu tene cuenta si cu ora bo haci esey, Curoil no ta haña e esèn ke tin cu ta destina p'e. Pasobra. Ya, pasobra el a paga un cierto El a paga e montante. caba, juist. Anto e ora ei. Curoil tin un problema. E tin un problema. Ma comprende. Anto e ora ei bo tin cu hink'é den e tarifa por ta tiki tiki, pero e ta bin si. Nos tin cu tene cuenta cun'e. Anto. Ke men links of of rechtsom nos no ta bay scapa, ta locual señor Belfort ta bisando. Loke mi ke bisa ta cu e subidanan mundial semper tin repercusion na Corsou, anto nos no tin cu Hasi manera ta tende Kòrsou ta isolá, ora kos pasa na mundu e no ta pasa na Kòrsou. Mi ta kere esei ta e. Esei mi ke mi ke purba ilustrá. Pa hende komprondé ku eigenlijk tin faktornan eksterno. Pero esei, ya, mi ta spera tur hende ta komprondé den un sierto momento, pero ami ke enfoká riba kiko ta e faktornan interno, pasobra tin faktornan eksterno ku no ta den bo man, anto bo tin komponentenan ku por ta si ta den bo man. No ta pa bisa ku tin ku hasi uso di nan, pero mi ke pa hende komprondé, pasobra nan ta haña splikashon aki na siña nan ta. Serka nos na Tele Kòrsou nan tin ku Skucha pa nan komprende kon nos ta kalkulá nos preis. Pero esei ta e komponentenan di belasting. Oké, dus eri un ratu djis pa pasa den atrobe, bo tin e aankoop, ku ta Curoil, bo tin e OB, ku ta groothandel, Curoil, pompstation, ku no tin ta kobra, anto bo tin pompstation pa nos na tank, ku si ta 6% gobièrnu ta haña un entrada, bo tin e accijns, ku ta 41 sèn fiho, ku Ya, gobierno lo ponga kuné. Sí. Anto bo tin e, e korekshon. Sí, anto mi tin ku bisa ku ta tin un invoerrechten tambe den pasado, ku esei tambe gobierno a absorba algun aña pasá. Ta tin un invoerrechten aserka. Aserka ku a kita. Sí. Ta tin un, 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 un komponente tambe, ta komponente B òf ta kon nan ta yam'é. B tres. B tres ku a wòrdu poné pa dor ku refineria sera, pa yuda pa kubri tur e gastunan, esei tambe kita. E tin ainda? Esei tin ainda, si. E ta den unda, den unda di B3 e ta? Den lugar pa no papia. Si, no, esei ta, atrobe, esei ta na aña 2019, 20, nos tur sa ku refineria a bai. Sí. Anto bo mester tin un, um, bisa, un, un, un cover di e gastunan ku Curoil tin, refineria tin. Anto kuantu sèn nos ta pagando pa ainda pa liter pa B3? Uf, um, for mi kabes 30 sèn. Nami kue 30 sèn for mi kabes awor aki. 30 sèn? Si. Pasobra bo tin ku tene tur infrastruktura pa e gasolin yega n'e pòmp. Anto ta kuantu B, B, C ku D mas tin? No, ta esei so tin. Dus B tres. Dus ori laga nos bisa, bo tin accijns, bo tin e B tres pa infra, pa paga e infrastruktura, bo tin OB, bo tin e aankoop, anto bo tin e correctie. Yes. That's it. Esei tur. No tin niun sorpresa mas No tin den nada mas. calculacionnan. No. Oké. Awor e B3 si no, señor Belfor, mm ta pregunta tur por ta dirigi pa abo, pero por bo por yuda No, tur nos pero un tiki puntra mas contexto. Pa tene infrastructura. Awor nos sa entretanto, dus misschien is de vraag een beetje achterhaald, pero ta tin periodo cu no tabata asina. Gobierno bay masha fanfara, mi sa pasobra mi mester MC cierto dje eventonan, a cera contratonan. Pa facilidad, cu ta pone nan bou di responsabilidad di un ke otro. Vigor, ora es ka bira Vigor te cu Vigon. Con e otro trobe Global. Pa cierto parti, en todo caso, des facilidadnan a wordo firma. Dus ora di con ainda mi e tempo cu eigenlijk e contratonan a wordo firma, cu nan a tuma Of hè, den e proceso ei ainda nos ta pagando un, nos tabata pagando un B3. Dus e parti ei lo a keda semper den nos parti mantencion y nunca lo a bai ten koste di een ander. Dan zijn we voor altijd gedoemd pa keda paga e 30 cent pa nan por. No. Hoe werkt dat? No, e ta ta e tabata un prefinanciamento. E B3 aki tabata un prefinanciamento di Curoil. Nan por na hinka cent. Na hinka cent. Foi trempan pa keda mantene e infrastructura. Dus prome tabata ku den 2020 a mester a kaba den den seis luna. E no a kaba den seis luna manera nos tur sa. Despues ta tin ku alarga esaki, pero nos a bisa ku tende bo no por alarg'é anto keda paga mesun tantu. Dus e ora ei a smere over di mas aña pa e komponente tambe bira mas chikitu pa e sèn ku un hende ta paga na pòmp bira mas tiki. Nos ta pagando kos bieu. Kos bieu si, si, ta un prefinansiamentu nos ta pagando. Esaki for mi kabes ta te 2027 e ta, ku ta un nèt un aña mas. Nos tin ku tene kuenta atrobe si ku si bo no haña un refineria na e momento ei, bo tin ku tin e atrobe e infrastruktura pa keda mantené pa bo haña na pòmp e gasolin òf diesel ku bo ta Santa ku bo como ke. mi ta un periodista ferfelo sino ki mi tin e título di ferfelo riba mi kara. Pero no, bo tin ku hasi pregunta pa Pasobra ora ku bo bai pens'é mas den un ke men atrobe Mi ta bisa esaki semper pasobra bo mester semper tin e ta wak tin nan bista bo bril politico cu nan conan. I don't care about politics. Mi ta care pa sobrevivi di mi pais. Mi ke comprende cu cosnan ta funciona. E hecho cu ainda, pasobra mi no, mi ta lese facil, si cu mi ta den risico matrix di financian, maar dat hoort er dus ook bij, cu e ta un mogelijke extra kostendruk op lange termijn cu bo no a un hende pa tuma responsabilidad di e instalacionnan cu tot voor altijd nos tin cu ban keda paga esun cu prefinancia nos mantencion di e instalacionnan pa nos por keda haña nos combustibel. Mi a formul'é bon? Asina ta. Bo sa Joanne, e cos aki ta ta un ta un combersacion cu bo tin cu tin cu hiba. Nos ta finas mescos cu tempo di isla ta bay, refineria ta bay, 2019 ta yegando. Awor aki nos ta ku 2027 e mi bisa e komponente B3 ta kla. Ta un kombersashon ku tin ku kuminsá hiba fo'i trempan pa nos por wak kon por atendé na un manera strukturá anto pa pueblo no tin ku karga e gastunan aki. Esei ta ami su take riba esaki. Nos tin ku ègt hiba kombersashonnan onesto ku otro riba esaki. Sigur, sigur. Ki dia nos tin men pres atrobe? Nan di bisa mi ta bin ku houding riba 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 pobu minister Pisas. Pero ta e tin ku splika nos al final te es un No, si mi ta eindverantwoordelijk. kere ta hopi nos tur stakeholders tin ku Tin sinta ku na mesa. sinta pa Si. wak kon ta bai Pasobra sali ta for dje kos ta aki. un ta un ta energia. maneho di energia di bo pais. Dus nos tin nos tin bisa ku nos tin enkargo di di traha un strategia, di traha un maneho di energia, pero e nos por bisa ku tende bo ta usa un tiki mas un tiki mas bèrdè, un tiki mas un tiki mas petroleo, pero e puntonan aki tambe ta bin riba mesa pasobra e puntonan aki ta puntonan Ku ami sinta akinan no por disidí riba dje, pasobra ta puntonan di di maneho di bo pais, puntonan polítiko ku tin ku tuma desishon riba dje. Anto tin konsekuensha tambe pa ekonomia di bo pais. Anto sigur momentonan asina aki pasobra ta 30 sènt ku eigenlijk e rilobo no mester a paga si nos lo a tabatin e solushon pa e. Keme eigenlijk bo lo bo por, ya, pa mi hinka señor Belfort den e diskushon aki, pero bo ta bisa, bo por bisa ku E kontra ku a bolbe no kristalisá ta tin e konsekuensia aki tambe kuné ku nos tin un bedrag adishonal. Pasobra si hende nan a keda, ya, no tòg no, pasobra bo ta pagando debe bieu. Sí, sí, sí. Sí, sí, oké. Nos tin ku bisa tambe, e kos ta ku si bo tin rafinahe aki nan, e preis ta mas barato. Souiso, bo tin yen kos bo tin ku paga. Pero e riportá gobièrnu ke esei tampoko, pasobra nan tin ménos entrada, pasobra awoki ku no ta rafiná ta na benefisio. Pasobra bo ta haña sèn di OB, no, bo ta haña sèn di akseins. Ku anders lo bo no a haña si bo ta tin bo kos lokal akinan. Awor, tin un pregunta ku a drenta ku un hende ta bisa, ken ta e parti di OB, si. Dus, dor ku e prijs a subi, e OB di entra e entrada di OB di gobièrnu, e ora ei konsekuentemente ta mas hopi. Pasobra 6% riba 10 òf 6% riba 15 ta un diferensha. Tin ku señor Belfort sa komo hurista i tambe na kabes di RSC e posibilidat ku gobièrnu por adaptá e porsentahe di OB ke ta kobra òf dat dat gaat niet makkelijk. Esei ta un kambio di lei. Natuurlijk via di LV mester bai. Si, esei ta un kambio di lei, landsverordening. Dus mas kompliká. Et si, te ora esei pasa mi ta kere e E ku a pasa kaba. Anto eri dus ki ki tool eri lo bo bisa gobierno lo por tin pa tog mitiga of mia mitiga mi sa temper un tiki bo ta bisa bo sa ta gana sèn kaba no bai gana mas sèn riba dje. Bon mi ta kere atrobe ta na gobierno pa disidi esaki algun aña pasa tabata tin un un landsbesluit for mi kabes di pa mitiga e e parti kabinda prijsnan ta subi aselerá asina. El a dura algun algun aña. Anto despues di esei tambe a kita e e schootschakel, e OB, e OB riba e parti grandi. Dus esei por atrobe ta na gobièrnu pa hasié, pero atrobe tin reperkushon pa e begroting pa gobièrnu. Dus Uri, pa konkluí riba e parti ei, e lo ta mas fásil eigenlijk pa gobièrnu asta bisa mi no ta kobr'é, ku bai kambia e lei pa e kambia e Porcentahe ke le por cobra riba e kleinhandel. Ora bo bisa ku bo no ta kobr'é tambe bo ta bo ta bezig ta handel kontra lei no. Dus bo tin ku bo tin ku traha algu pa bo tin ku bai staten tambe pa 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 nan haña e e e e e go pa por hasi esaki. Awor un hende ta puntra, den notisia na Merka manera Trump a anunsiá ku el a alargá e deadline pa Iran mesora prijs di krudo a dròp. Dus el a bana un cierto momento. Sí. Anto ene ke sa, mi sa contesta, pero señor Belfort por contesté. Esei ke men ku toch prijsnan ta keda subi akinan? Bon, nan bisa asina aki, e, um, pa aprel, stel ku nos disidí, pasobra gobierno ta disidí al final, esei nos tin ku bisa tambe ku e desishon no a tuma finalmente ainda. Um, pa aprel tin buta ku diesel ta subi ku 59 cent. Esei, ora nos, ora gobierno stel e vast, e ta keda inter aprel. Pues e prijs na Merca e ora ei, of e prijs riba mercado mundial no ta Afecta. afecta pa aprel. E por afecta si ora di bai calcula di nobo cu e prijs a baha, anto e ora ei por ta pa mei nos ta haña un un bahada di prijs e ora ei. Anto di ki manera ta afecta? Un rato pa clarifica, na di dos manera por afecta. Cu si ta na e momento cu el a baha, cu el a koop in, Of ku si e manera e momento ku el a bati e momento ku ta kalkulando preis pa e luna ei, anto eri e parti di komponente ei ta bahera. Perfectamente. Sí? M'a komprende bon? Ok, hopi bon. Awor tin hende tin miedu di skarsedat. Esei ta ègt un pregunta pa señor Belfort. Pero si bo a wak mòrdu bon dia ayera, m'a hasi diferente pregunta pa Curol fes Manera dies dia pasá, m'a manda pasá tokante skarsedat, anto Curol a bisa bon kla ku nan no ta premirá niun skarsedat. Loke ta premirá si ta oumento di preis, pero Curol su merkado ta hopi diversifiká, nan a splika. Nan tin un reserva di dos luna, nan tin un dubbele dubbele systeem eigenlijk pa garantisá un tiki, dus e parti di nan. Nan reserve, pero tambe nan tin contractnan cu ta lock pa cierto termino, tanto ke men ban bisa por ehempel nan ta cera e contract nan ta cumpra pa ora aki, nan ta cumpra pa ora aki te cu november. Anto ora nan tin esey garantisa na un cierto prijs. Ke men bo tin, dus Cural tin dos mecanismo, dobel mecanismo, ta splica mi ta splica locual cu nan a conta. Awor, even kijken, Even kijken. Gobierno no ta interesá na ban nada pasobra ta hopi sèn di belasting. Ta kumbiní nan. Oké. Even kijken. Aki ta tin un pregunta akinan. Si e parti di skarsedat. Ta tin un pregunta mas ku mi kier a hasi. Ai mi a pèrdè. Ui, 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 ui. Aha. Kon por ta ta paga asina tantu belasting di importashon di gasolin? Kon por ta ta paga asina tantu belasting? Sí. Mi ta kere ainda hende ki ta ta elaborá riba e hecho ku antes no tabata e kaso, Sí, sí. anto. Wak, esei ta un kambio, un kambio den den nos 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 kosnan. Ora bo ta rafiná na Kòrsou, atrobe tur kos ku bo hasi lokal, bo produsí lokal, e ta sali bo mas barato. Anto esaki ta djis un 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 konsekuensia ku nos no tin nos refineria mas. Un ultimo pregunta mi ta mira nan ta bisa mi aki tambe pa rond af. Tin un un hende tambe ta bisa ok e facturanan di Curoil tambe ken ta controla? Ban bisa cu ta fe februari con e proceso ey ta cu bo ta garantisa echt cu locual cu ta entrega cu tur e cosnan cu tin ey ta ta zoals het hoort? Si, e facturanan ta ta bin cerca nos. E facturanan nan ta manda nan cerca nos. Te ora nan cumpra? Si, a lo menos nan a bisa esaki aki Tin un momento den luna, manera dje sinku di kada luna, tende nos tin ku haña tur kos. Pero e faktornan ku nan tin e ora ei, nan ta manda pa nos, esei ta e base di e kalkulashon. Ken ta kontrolá? Atrobe nos tin e e nos no tin motibu pa pensa ku e loke nan ta manda na faktura no ta okey. E fakturnan aki ta wòrdu fe mi kabes tambe asta buta riba wèpsaitnan, dus pasobra ta tin ta tin e e pregunta aki kaba of e e Cuestionamento. cuestionamento aki kaba anto nos a pidi tambe ora pa buta e facturanan riba riba website pa tur hende sa atrobe den cuadro di transparencia pa tur hende sa kiko ta kiko ta e facturanan anto ta kiko ta nos base tambe Pa calcula. pa yega na e calculacion. Por ultimo pa cera esaki ta pregunta riba RC pero riba señor Belfort mes tin un hende kinan cu ta admira señor Belfort anto ke sa Ki estudio bo a hasi anto bo kaminda pa a yega na kabes di RSC? Esaki ta un hoben mi ta kere bisa ku ta ku ke un advis. Loopbaanadvies. Bon, m'a studia lei, si hopi aña pasá m'a studia lei na Groningen. M'a traha na Hulanda pa sinku aña, despues m'a disidí di bin bèk mi dushi Kòrsou. M'a traha komo wetgevingsjurist na WZ, m'a traha na Sipo's, m'a traha na Aqualectra komo hurista. Anto ocho aña pasá, ya kaba nuebe aña pasá, m'a bai Bureau Telecomunicatie en Post e tempu ei, ku awor a bira Regulatory Authority of Curaçao. Anto na 2023 m'a solisitá pasa den un assessment, anto asina m'a yega na kabes di RC. Kabes di RC. Dus einan bo a skucha hoben, el a studia lei, anto eigenlijk bo mira bèrdat. Pasobra ora ku papia di unda tur ku a laborá bo ta bisa bo tin ervaring di WIZ ku ta hopi esensial den e posishon aki di e kuadro regulatorio pa bini na dje, Aqualectra ku bo tin tiki komprendimentu di e sektor. Interesante! Nice. Ok. Dus bij deze, nou nos a benta e pregunta pa nos hoben aki tambe ku ta tin e pregunta ei. Masha masha danki pa pasa ku nos señor Belfort. Mi ta spera ku e entrevista mas ku nada nos a yuda klarifiká un ke otro. Por ta no a sut tur hende su su doló, pero ya esei ara esei ta vooruit bo ta dat kan je niet doen. No por hasi esei, pero en todo kaso si a trese un splikashon ku mi ta spera nos por aportá na nos diskushonnan despues tambe ku un kontenido ku hende ta komprendé, ah oke bon asina ke ta funshoná. Ki nos por cambia, kiko nos no por cambia, of ora cu gobierno splika cu ho, ah, ok, maar dat, bo sa? Sí. Dus, danki pa pasa cu nos. Semper na orde, anto atrobe nos sa cu e anuncionan aki ta haci doló. Sí, masha doló. Nos ta purba si cada bia pa pa ta mas transparente, pa mustra ta kiko ta e enbergadura di esaki fo'i trempan, pa anto nos ta purba tambe pensa hunto cu gobierno tambe pa Nan bisa mitiga e doló aki. Hopi sabiduria pa sigui pensa pa mitiga. Tin un par di kaminda ku bo kita un par di sèn. Sigur. Ta ban pa espasio Nos ta spera anto, òf no, Shonay? Nos ta ban pa espasio komersial, nos ta bèk mas den mòru. Bon dia. Nos ta ban te liña abrí ora nos bin bèk? Ok, dus eri kuminsa para. Kla boso a yama 4614 bia 8 of app mi na 565 5888. Den moro bon dia, nos ta bek. No bai leu. Hey, danki pa sigui ku nos den Mòru Bon Dia. Spera ku bo a gosa di nos Mòru Bon Dia. Te ku awor aki hopi informashon. Ya, atrobe mi ègt kere dediká e programa na kontekstonan general riba e totalidat pa asina yuda kada ken forma nan opinion riba sierto tópiko. Nos ta habri liña, dus si bo tin gana yama na kuater seis un kuater bia ocho bo por hasi esei. Awor aki, kuater seis un kuater bia ocho, si bo tin gana di app, bo por hasi esei via di sinku seis sinku sinku ocho ocho ocho. Riba un di e tópikonan di mesa ku pa bo ta importante, nos a kabi papia riba e parti di preis. Ayera nos tabatin e parti di eliminashon di EFO, kalidat di estudio. Tin diferente tópiko ku nos por papia riba dje. Even kijken hoor. Tin algun mensahe tambe ku a drenta kaba. Mientras ku nos ta warda esei, nos tin un video ku mi kier a kompartí ku boso eigenlijk for di ayera, ku un hende a manda pa mi via di Facebook, di un yu di tera ku a bai Playa Piskadó, anto en por a kere kiko e ta mira ainda atrobe. Nos tin e video di turtuga. Controlekamer. Nos ta ban pas'é. Mi kier a kompartié ku boso. Ok. Ate ah e ta den pantaya aki. Mir'é. Santa Clara Playa Piskadó. Kaminda piskadónan di saka piská. Ata Playa Piskadó aki. Esaki ta un par di dia pasá. Niun regulashon. Pobu turtuganan ta buska nan kaminda meimei di yen turista, yen hende. Yu di tera para aya. Ik weet mi sa kon e kos ta traha. Sa mir'é? Santa Clara Playa Piskadó. Broshi bo ta bai landa Playa Piskadó? No. Ami si tabata bai. Mi hende nan tin wespen. Ami ta Playa Piskadó ku Playa Forti. Mi konosé playa aki hopi bon. Mi a yora ora mi a bai ultimo mi no kier a bai mas. Tin hopi komersio di si si mi ta kontentu ku hende por ke men bo sa para pafó bende un ke otro. Pero mi kier a kompartí esaki pa esnan por ta ku no a mir'é. Pa esnan ku ta wak nos via di RTV shete tambe bo tin hopi ten sin bin Kòrsou yu Kòrsou bo mira ora nos ta papiando akinan kada be di desaroyonan ku tin positivo negativo pero ku ta hiba atrobe na e diskushon di dikon despues di tur e tempunan aki ainda no por tin un regulashon di kiko ta pasa riba e playa aki ta un pregunta ta dikon no por regulá, strukturá, krea regla, bo tin mag mishi ku nan, limitá kantidat di hendenan ku ta bai bei, ya, pa pa e turistanan aki ta henter un eksperensia, pero ta e koki ta un kos di un par di aña, despues di covid, pasobra un ta na Playa Piskadó so tin turtuga ku bo ta mira ora bo landa manera bo so sa komo yu Kòrsou. Pero el a bira henter un kos ku a bai viral, anto awor aki e ta gewoon un atrakshon den liña di di guide di turistanan. Ya, wat vinden we hiervan? Ki nos ta haña di e desaroyo aki? E desaroyo ta e problema òf ta e echo ku nos no tin niun tipo di regla pa kana huntu ku e desaroyo ta e problema? Ta un pregunta. Mi kier a mustra boso tambe un. Karta di opinion, na hulandes nan ta bisa ingezonden brief, komo ta bisa remetido bo ta bisa na papiamentu no, kaminda ku un hende a skibi i tambe ta el a tabata publiká den diferente korant. Mi ta fia e imágen, nos tene di pots, mi ta fia e imágen di lokual ku e ta bisa for di nos koleganan di Antilliaans Dagblad. Un saludo pa Mike tambe ku ta nos tin manera semper hopi bon kontakto kuné. El a fasilitá mi e imágen tambe for di AD ku tabata ayera. Kaminda bo ta mira un Como ta bisa? E yama Paved Paradise, Hoe Curaçao zich volbouwt. Anto atrobe e mi no ke bay zoom in mucho hopi riba un proyecto, pero e ta locual cu den e ingezonden brief aki, dus no ta mas skibié, ta para ketu riba dje cu ta e proyecto di Pots Resort cu ta bay wordo construi, cu ta den, bon eigenlijk construi, ta prefab nan ta, dus e ora ey ta casnan di vakantie eigenlijk Pretraha, 244, ta bay bin riba shete hectar di tera. Controlekamer nos por haña itemnan di Pave Paradise. Tin un video ku bo ta mira un entretanto un drone. Nos por pasa e drone. Ata nan ta sneaky ku mi. Aho nos ta klik riba dje. Ok, danki. Aki nan esaki ta pa bo sa mira. Esaki ta un imagen di drone di un rato pa bo ubiká Caracas Bay. Caracas Bay. E marina net prome ku bo yega e ta bira anto ta bai mustra bo un bes aki no Caracas Bay as in e playa Caracas Bay pero ora ku e drone bira pa bo aloka bo mente un tiki un bes aki bo ta bai mira na bo ta mira Caracas Bay e kaya pa bo yega anto bo ta wak un pida tereno ku ta bashí kaminda ku e proyekto aki ta bin anto e tereno ta habri ati. Bo mira e? Dus si bo wak bon riba pantaya bo ta mira e kaya, anto eri na banda sniki, dus ta ègt un lokalidat hopi great, shete hèktar. Segun Bianca Berends ku ta esun ku a skibi esaki, na 2009 ta tin un Puerto Oasis ku ta un resort luho ku marina ku lo mester a bini i nan ta tin un asuntu ku hende kila bai fayit etcetera etcetera, anto awor aki ta bin e desaroyo aki. Anto Berends den lokual ku el a skibi i ku a sali den diferente korant a bisa na dos okashon mi no ta kontra di desaroyo pero kon anto di ki manera eri e ta ègt benefisiá e pueblo tambe. Akinan bo ta mira kon nan ta bende e prefabsnan aki di di e Pots Resort, ke men literalmente e no ta traha pa mi ku bo pasobra e prijsnan ta den euro. Anto manera bo ta mira aki nos tin un makelaar sintá den un sala, mi sa na unda na Hulanda, ta splika e hulandesnan kon nan por tin nan vakantiewoning. Nan mi mustra bo e vakantiewoningen Atrobe, nada kontra, mi ta djis mi ta telebishon, mi no ta korant, dus mi por mustra bo e tekstonan di Bianca Berends, mi di pa mi, mi ta mustra bo e proyekto. Ata naki, esaki ta The Pots, bo tin di 235 getakseerd mil euro. Ata esun aki. Controle camera nos por pone riba e wall, ya mi ta mustra mami yo. Si. E item aki ta foral mi ta kere pa hendenan lokal, pero tambe pa esnan biba na Hulanda atrobe. Dis, ya bo sa ki ta pasa riba bo pais. Esaki ta un di nan. Di un kamber, esunnan di un kamber aki ta kuantu? Doshen, doshen binti, bo ta mira un beki. Esun di dos tres slaapkamer ta 78 vierkante meter inklusief e teras. E ta bin ku dos baño te aki. Pauze un ratu. Oké, dus eri, aha, bo ta mira un kamber, dos kamber, tur e koki ta kimente e manera un, mi ta yama e ta un pot, e ta un container mi sa ke ta eigenlijk, di material. Pero dus ta un resort ta bay bini den e area ey cu Bianca Berends a saca e esaki anto bisa nada atrobe contra di nada di desaroyo pero wie profiteert e ta bisa eigenlijk. Dus ey montantenan te cu mei miyon florin eigenlijk si bo mira esun di un kamer ta 210 mil anto esnan cu mi a mustra bo ey bo tin pa 305 mil euro. E loke bo a kai miri. Dus yori den área ku mi a kabi mustra bo di Yantil aki, kuantu ku kita omgerekend na florin? Mas ku mei miyon, tòg? Bo kue mal twee? Mi kue konservatief mes kiko? Sinku setenta ish mil florin pa e esaki, e ya no container, e pots aki. Bo tin kamer, un kama ta pasa den aki, dos kama chikitu pegá. Dus eigenlijk echt een vakantiewoning e ta, hè. Meer heb je niet nodig op vakantie, neem ik aan. Ku mi ta suponé eri ku hendenan por kumpra, ku nan lo por bai verhuur, huur ku otro hende. Paved Paradise, hoe Curaçao zich volbouwt, ta un opinion dor di Bianca Berends ku a keda aloká. Ta nan aki, ta aki, esaki ta. Anto eri si nos pasa e drone shot atrobe, pa tur hende even aloká unda esaki ta bin, ya. Ata Caracas, ata playa aki, Caracas Bay. Dus un beki bo ta mira e bira, anto ora e bira mi ta mustra bosan pa bosan kai ariba. Maar dus eigenlijk wat ze ook zegt ta, so e e interesante di e opinie ku a sali den diferente korant aki ta, esaki ta liña skibí, ku e ta para ketu riba diferente faktor. Dus el a usa ehèmpel di e e esaki, pero e ta bisa tene kuenta ku akinan den e mesun área aki, Pausa un rato controle camera den e mesun area mas aki banda bo ta bay tin e proyecto di APC ate pausa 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 video ok den e mesun area tambe full mas grandi bo ta bay tin e proyecto di APC Brakkeput Noord cu shen 65 kavel bo tin e Laman Resort aki nan ta Caracas Bayweg. Right? Akinan bo tin e bed and breakfast, ta kon yama nan? No bed and breakfast, bed and bike. E sort van un luxe hostel leuk ku bo tin na Westpunt tambe. Akinan bo ta, un tiki mas bo ta yega, akinan bo ta yega e rotonde di Caracas bai ku bo por bira akinan bai Antil, anto bo ta akinan bira bai laman. Bon, ta pa bo san ubiká e kaminda di Caracas bai aki. Anto yori esaki ta shete hectare. Ku ta bai bin e lokualnan ku mi a kabi mustra bo. Aki tras ta tin konstrukshon di un mall ku ta bai tin un supermerkado ku un par di kos. Aya banda bo tin e shen 65 kavelnan di APC. Bo tin e Laman Resort ku 38 kondo plus 20 vila ku ta bin na e awa. E ata e rotonde aki di Jan Thiel, tòg? Pa bo bai Jan Thiel, anto ei bo tin tiki e awa, anto den es bariki seri nan a kita tur naturalesa pa nan konstruí un kos, tòg? Wèl i nan bo ta bai tin e laman, anto eri dus e ta bisa awor aki tambe e Pots Resort akinan, dus e ta bisa si bo bai kont'el na bezetting ta mas ku mas o ménos 1000 bishitante mas aserka. Tráfiko, kon tur hende ta bay sali for di kinan ke konstrukshon di 244 vakantiewoning aki serka. Tur e otro desaroyonan anto ya e totalidat den esaki. Dus esei mi kier eigenlijk geef mee un rato ta un otro tipo di item ta p'esei mi a lag'é den e parti un tiki mas di manera liña kòrá habrí opinion di pueblo riba un ke otro manera interesante. Ku hopi hende no ta no ta para ketu riba dje, ku pa bo komprende un tiki den konteksto mas grandi ta tambe motibu ku gobièrnu, paso bo nos duna pèrmit pa tur e tipo di konstrukshonnan aki obviamente ta tuma lugá, anto e ora unda tur outo ta parker, unda tur outo ta kore bai di kaminda. Ya, siman pasá ta tin kòntròl na Yantila atrobe, ka klèm yen outo, pero ku tur e turistanan ku ta bin aserka nan aki den tur e pòts ku tur e kosnan aki, ku tur e aktividat òf no Rashid, tur e aktividat ekonómikonan ku tin na e banda, paso restaurant, fiesta, gezelligheidjes, pueblo, turistanan tur ta bai ku outo, unda nan tin ku parker? Lo kai parker awoki kaba na Yantil, manera boso sa, nos ta bai piki nan e outonan, tòg? Pero mi sa ta unda nan tin ku parker. Pero ta ken ta duna e pèrmit pa e establesimentonan tin nan. Awor e establesimentonan ei ta negoshi, ta bon, ta desaroyo, yu Kòrsou ta haña trabou. Pero, dus e e tin tin un drùk riba e totalidat. P'esei Minister Cooper a purba splika tambe e nesesidat pa bini un otro kaya, un otro kaminda, un otro kaminda lo ta great si nos por haña un di VVRPB un dia pa nan splika nos presis e proyekto ei, kon ta para kuné, ki dia e lo bin, unda presis e kaya lo tin ku kana, e kaya por bin nan, pasobra akinan bo tin zoutpannen, bo tin mag, natuurgebied, bo bai konstruí den dje, ki daño otro bo ta krea, ke men loke bo tin ku komprendé ta kada un desishon tin un domino effect, pasobra bo tin leuk e Kasnan aki ku no ta pa nos kumpra, bo a mustra bo no ta pa ami ku bo kumpra. So abo tin 500 i piku mil florin pa un container na por di Antil, por ta, ami no tine. Maakt niet uit, mi no kere tampoko. Pero en ta wòrdu merkadiá pa mi ku bo kumpr'é tampoko. Pasobra ta na euro, anto ta wòrdu merkadiá na Hulanda dor di makelarnan na Hulanda mas tantu pa kumpra. Dus e ta ègt pa invershonista pa nan bo sa hasi nan kos kuné. Kan, mag, great, pero eri kiko e konsekuensia ta no e proyekto aki so. Bo tin yen di tipo di proyektonan ei. Dus loke mi ke trese dilanti ta un bista riba ku un pa tur hende sa ku tin un sierto desaroyo na kaminda kinan interesante. Riba su mes, anto ku e ta pa bo por trèk e link den e diferente kosnan ku bo ta skucha den notisia. Ora ku bo tende diskushonnan riba un kaminda ku tin ku bini, ya kaba Caracas bai ta yen, dus bo por maginá bo ku tur e kosnan ku ta bini aserka aki ku bo tin mester di mas un fluho di tráfiko ku tin ku bini, ku tambe ta bira riba dje un diskushon. Rashid, no haga nos notele wak si nos por haña un hende VVRP bin splika nos e proyekto di kaya ei lo ta hopi great pa nos haña un bista pa nos komprende ori tambe den desaroyo kiko ta bai pasa den e totalidat pues di esaki. Ya, un hende ta message aki kuminsa traha fietspaden no pa mi be sinta riba niun fietspad den e kalor aki e turistanan ku bin dos tres dia mag e be sinta riba dje. Pero ya, ta un idea, bèrdat? Por ta sierto kayanan tin ku haña fietspaden. Mi sa kon e kos lo funshoná den práktika, pero ta un idea di un televidente ku ta message akinan, di mi mirando bosnan reakshonnan riba e totalidat di esaki. Dus esei un ratu un punto di desaroyo interesante di un área pues di nos pais. Di turismo eigenlijk, basicamente. Bueno, laga mi pasa un tiki den boso mensahenan. Ok, riba e tortuganan un hende bisa horibel, hopi duele pa e tortuganan, no ta tene kuenta. Bèrdat mester bin kondishon i regla kon ta tene distansia. Anto eri tambe bou di un guia di un yu di Kòrsou, pero pa pone sierto reglanan Kon ta atendé n'e playanan aki ku nos bestianan? Aki nan wen ta bisa desaroyo pa ken? Kiko e yu di pueblo ta benefisiá di dje? Al kontrario, hóbennan no por yega na nan kas, preisnan ku nos no por paga, último proyektonan tur ta hòrta parti di nos laman, nos naturalesa ta bai pèrdí, infrastruktura no ta reglá, tristu. Esaki e televidente aki no ta gusta. Atrobe wak e argumento di señora Berends ku ta lokual eigenlijk ma a purba naba un tiki mas konteksto tras di kual el a forma su opinion. E argumento di dje anto ta bisa na un par di okashon no ta kontra desaroyo pasobra bo mester di desaroyo ta gewoon kon bo ta regla esaki. Entonces si desaroyo bai hopi liye kon nos ta para den dje. Tin un capacity un carrying capacity study di ofisina di turismo ku ainda nos niun no a mira. Nos a puntra señor Muriel de Bruin ki dia nan ta bay saké, pasobra ama purba, ama buska. Ma buska via di hasta instituto e George Washington University, na mi wak nan bon den nan kara, ku nan a entre otro traha kuné pa hasi e investigashon ei. Nos ke sa e resultado di e investigashon, pasobra Ofisina Sentral, Ofisina di Turismo, entre otro a laga hasi e investigashon pa por midi kuantu mas Kòrsou por karga. Anto di di ki manera eigenlijk e desaroyo turístiko i desaroyonan di konstrukshon etsetera ta afektá nos nos infrastruktura, te unda nos por yega, te unda nos por krese, unda nos por krese. E ta hopi importante pasobra akinan por ta nos tur aki ta papia di nos sentimentu, pero ku tin investigashon ku ofisina di turismo a laga hasi ku ta duna datos, nos ke mir'é. Ki dia ta bay publica esaki por fin? E no tin prioridad pa den un totalidad unda tin cu pasa ainda. Raad van Ministers e bura publico ya nos por mira kico e expertonan aki a bisa cu si nos tin mas lugar na Corsou pa tur e cosnan aki of no. Dus ami di mi parti boso por conta cu mi ta bay primi pa haña esaki pasobra bo ke mira e datos, right? Ta nos ta haña ku nos ta yen òf unda mas nos por krese, unda no a bin ku maneho etsetera. Aki nan un hende ta bisa na Brakkeput a traha fietspaden i looppaden ku no a funshoná. Dus un hende ta reakshoná riba e otro. Hendenan a traha in en uitrit ilegal pa nan kas ku ta prohibí pero gobièrnu no tin handhaving. Ya, bèrdat. Anto eri dor ku bo tin yen entrada ku salida anto eri bo ta pone fietspad ta kada un dos tres stap bo tin ku para pa un outo un bèk dal bo. Of sali for di un parkeerplaats. E ke p'esei Caracas bai ta yen. Un ta solamente e autonan. Ta e echo ku kada un dos stap tin un hende ku tin ku of para na un negoshi of sali fei un kaya. Anto eri ta kada chup un hende bai. Entonces esei un televidente ta bisa akinan. Di mensahe na mi wak. Minister President a firma MOU ku sheiknan di Qatar. Ki ta bai awor ku bom ta kai den Medio Oriente? Bon pregunta mi no sa. Joanne, m'a skucha e reunion di Staten ayera. Un kompliment pa señora Felicia, su konosementu i trabou. Asta mi ta ñe un kandidato pa minister den futuro. Un televidente a manda un voice note aki, mi no por skuch'é, pero e ta bisa. Belasting di motorrijtuigen diesel ta hopi haltu pa pick-up ku no ta dump truck. Nu diesel ta karu pa pick-up, anto awor mas verhoging, dus mas oumento e ta bisa. Belasting pa diesel pa outo mester wak e parti di e belastingnan aki ku hende ta paga. Aki nan un otro ta bisa mester bini un ministerio di turismo mes, prome nos haña nos den un desaster manera na Spaña. Mi ta kere lokual e televidente aki ta referí na dje ta manera boso sa, Spaña meskos ku e último aña eigenlijk nos a kubrí nan basta den moro bondia ami en todo kaso sigur notisia internashonal di bes en kuando ku bo ta mira tur e protestanan ku tin na diferente kaminda ku siudadanonan ta gewoon fadá nan no ke mas Airbnb nan tin actually nan tin un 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 máksimo di kantidat di pèrmit, pasobra nan ta trae nan ku pèrmit pa bo por mester tin un pèrmit pa bo por hasi short term rental di bo kas. Na Kòrsou nos no tin esei, tur nan ta disidí pa nan kur pa meimei barionan nan ta kumpra atrobe invershonista, mi ta yama nan invershonista, pero nan no ta biba akinan, nan ta kumpra un kas leuk, nan ta verhuur e, anto hou meimei bario, hopi bario a transformá ultimo tempunan den esei, nos por a mira siudadanonan mas ku sinkuenta habitante di Oud Jantil a bini huntu den un asosiashon ku ta bezig ta enkaminá prosesonan pa nan bringa sierto konstrukshonnan den nan bario ku nan ta bisa e kos aki ta un bario kaminda nos ta biba. Nos no ke apartement ku turista henter ora mei mei kambia henter e konstelashon kaminda nos ta biba. Dus un diskushon ku no ta mará na Kòrsou so, ta un diskushon ku na hopi pais a wòrdu hibá, na Spaña, Mexico, último mi mes a bai ta tin protestanan tambe di habitantenan pa e mesun kosnan aki. Anto e loke televidente ta bisa mester bini un ministerio di turismo ku ta handle esaki mas tantu, anto ori pa evitá nos no haña nos manera Spaña ku e tipo di diskushonnan ei. Ya, na Europa mesun kos bo tin hopi diskushon riba turismo di krusero, wak kon Venecia por ehèmpel a introdusí un máksimo di kantidat di hende ku por bishitá ku por drenta, bo tin ku haña un sierto pas sigur por ehèmpel di turistanan di krusero pa dia akinan ya mi no sa unda nos ta ku esei. Ya, dus e e e e e e e tópiko ei ta un sigur un punto di diskushon ku ta keda bini dilanti riba den e kuadro di desaroyo. Por ta ta muchu hopi pidi último momento, Controlekamer di ayera nos tin e sifranan di turismo, bo tin nan? Ku mi por mustra pa nos por djis rònt òf esaki. Kaminda ku bo ta mira nos un pasele kual atrobe ta desaroyonan bo por bisa positivo nos ekonomia ta drai riba dje turismo CTB sifra turismo kaminda ku ya ta un desaroyo I mean mi no ta bisa ke ta malu gewoon e pregunta ta ki tipo di desishon nos por tuma si bo no ta sa mi ta kere ta bon pa mi informa bo tambe si ku gobièrnu tin sierto plannan. Eigenlijk kaba tambe si pa introdusí un tipo di pèrmit pa parti di Airbnb. E ta op papier, mi sa kon leu e ta den un proseso komo un posibel manera pa e haña entrada ku entre otro por yuda kubri sierto gastunan manera gastunan adishonal di AOV i nan a malesé den presupuesto di pais. Tambe bo por a lesa e parti di e tourist entry tax nos a papia kuné ku minister Pisas dia tabata kinan ku e aña aki. Mi sa ki dia ta bay keda kla ku e lei ei, pero e ta importante eigenlijk lo bo por argumentá pa introdusí pasobra e ta yuda duna gobièrnu un sierto entrada riba kada turista ku ta drenta, anto ora ku ta oumentá e entrada pa kada gobièrnu. Ku na su bùrt por yuda i ora ei nèt un hende lo por argumentá pa por ta redusí sierto otro gastunan ku nan tin ku ta afektá nos, right? Pasobra awoki si gobièrnu su argumento ta mi no por mishi ku tur tipo di komponente òf kosnan pasobra mi tin ku ègt ta kouteloso pasobra nos mester di entrada pa nos por kubri un kiko pa nos por yuda hendenan ku ta Completely understandable, por komprondé, pero eri si bo kuminsá taksa turistanan pa kada un ku drenta bo por generá sierto entrada na un manera ku bo ta keda kompetitivo riba merkado internashonal tòg, e por duna un alivio na bo personanan lokal, right? Esei ta e pensamentu su tras di mes ku e bista pa bo yuda mantené e kalidat di bida di e siudadano anto hasi e turismo mas duradero. Pasobra eri bo por invertí bèk den e komunidat pa e turismo ke por keda bini. Atrobe un ta gewoon ami ta pensando un idea papiando, e ta riba papel, e ta un kos in de mak, e ta den e molina ei di traha pa lei, ta un desishon al final ku gobièrnu tin ku tuma ora nan kabi pasa dor di dje. Pero si bo lesa den e papelnan di presupuesto, gobièrnu a bisa gewoon ku e idea ta ku ta bai introdusí esei. Hopi pregunta riba plachi di number ku ami no tin e kontesta p'e, pero mi ta nos a hasi anotashon den produkshon pa tur esnan ku ta manda pregunta tambe riba e parti di plachi di number pa e por ta mañan ora Erwin t'ei òf Shirmony Nainson si por hasi un seshon unu di entrevista ku por Kontestá tur boso preguntanan riba e parti di kumpra plachi number ku wegenbelasting. Ami den tur sinseridat no por kontestá bosnan esei. Mi no a look into it pa mi por na bo e detaye. Bueno shonnan, asina nos yega na final di otro mòru. Bon dia. Unu atrobe diferente for di ayera tur dia, otro mañan Erwin t'ei pa kompañá boso. Pa mi tabata un plaser. Spera ku nos a. Ya, comparti bon energia cu otro. Manera semper, deseando boso tur cos bon, un siman bunita, bendiciona. Anto tur bo deseonan cu bo tin pa e siman aki por cristalisa. Ora mantene bo fe, mantene bo mes fuerte den tur loke por bin riba bo caminda. Anto nos ta topa otro siman djaluna atrobe. Chao!